Gengh laengz zingh meih, bun taux yie a'hneiv nyei zingh. Mienh mv baac meih laengz zuov yie yaac laengz duqv ceng nyei, bun yie baengh orn ih hnoi ceng meih, tov Ziouv nyei zuiz-ning haih bun yie maengc caux yie. Haa^le^lu^yaa. Kungx Ziouv meih jiu yie, bun Ziouv meih, tov Ziouv yangh ziangh Ziouv nyei, meih gengh Tov yiem naaiv leiz-baaix muonz orqc, se haiz ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac hnangv nyei zorqv yie bun fin-saeng yaac aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi doic jienv naaiv oc. 12 hlaax saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv naaiv deix caamh yiem gapv ziex jaaix caux ganh saeng douc hnyouv nduov hien njang haic. Naaiv deix caamh benx Christmas nyei njien-youh. Naaiv a'jang gorngv ih hnoi hoqc Christmas fai mv baac mbenc ih hnoi yie mbuo mbenc leiz-baaix muonz yie mbuo maaih zoux leiz-baaix laanh mienh fai nor, yie mbuo Za'gengh ละคร naaic mienh waaic hingv, mienh waaic hingv bing deix jauv-louc la'haaix zong mbuo zoux jienv mingh wuov. Naaiv mbuo mbenc kouv nyei hnoi cingx jangv kuv taaix biauv, fin-saeng maah. Fin-saeng buatc jatv lorqc. Fin-saeng aac, mbuo norm siangx fin-saeng gorngv. Laengz zingh. Mbuo daaih mv maaih liuz aeqv, zuotc janx nyei, ninh mbuo yiem wuov Yesu cuotv seix zipv nyei nzung hnangv. Ih hnoi naaiv wuov deix mienh lunx mienh, yie mbuo ih zanc maaih mienh lunx mienh camv laanh nyei, ninh mbuo zutv lui-maeng nzengc, ninh mbuo mv mbuox yie. Ninh mbuo zutv jienv lui-maeng, lui-maeng, ziangh maeng nzengc yie mbuo jiu-baang aac. Ih hnoi maeng nzengc, zuqc meih ganh nduqc dauh ngoi yangh nyei nor. Nyienh sieqv dorn, nyienh sieqv dorn siqv yie daaih zuqv naaiv yangh naaiv, zuqc deix lui. Ninh mbuo bun nqoi wuov mienh gox caux mienh lunx, kaeqv benx mienh gox baan naaiv. Nor fai lorqc laaix. Nor dauh deix ga'kaeqv jaax oc. Kaeqv nor mbuo jiex tong buangh deix dien mienh muoz oc, mangc gaax mienh muoz oc, haaix dauh dongh duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo mv dungx la'kuqv oc, bieqc daaih fih hnangv nyei oc, tov chia sẻ oc, chia sẻ fai fungx share bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux gapv jaaix caux gan da'feix nzunc ga'kaeqv. Tengx nyei laah naaiv, ndau wuov Jiem Li, Jiem Li, ninh mv baac fiev daaih ndaauv nyei, fiev daaih ndaauv hoc ninh fiev daaih camv haic. Laengz zingh oc, gorngv meih, ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng dauh dauh oc, baengh orn nyei, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn oc bun dauh dauh, hnangv daaih yietc dauh dauh yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Ninh gorngv yiem naaiv ninh fiev daaih ndaauv nyei oc, daaih doqc mv nzengc, laengz zingh oc. Yaac tov daux gaux weic yie oc, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh oc laah, tengx jienv dangh fiev jienv daux gaux weic dangh ninh caux dauh oc. คุณแสนใจใหม่ oc, Janx-Laauv mienh muoz, aamen. Laengz zingh meih camv. Daaih feix fin dorh oc, feix fin dorh yiem Bangc Ma'naa Naau wuov, yietc dauh gengh gan mbuo dienx taaih henv haic, laengz zingh camv oc. Aengx caux dauh Dan Sai Nguyen, Dan Sai Nguyen yiem naaiv วัฒนา แซ่เติน oc, Naix แซ่ลี oc, สุดา แซ่เติน, mv zeiz Meiv Sudaa oc laah, mv zeiz Meiv Sudaa. Sudaa naaic meih nyei Luc Zou nyei, nyei fun, nyei fun, nyei fun, nyei fun, caux Meiv Jiem oc, caux Goiv แซ่ลี oc, camv dauh nyei oc laah. Yaac bungx fin-fin wuov dauh yiem naaiv. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai maaih laah, meih mangc gaax. A'hneiv oc, Wuonh Fouv aac, bieqc naaiv daaih oc, bungx jienv mbu'ziex daaih. Paan Saan oc, yaac fih hnangv nyei Meih Paan oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih liuz caux jienv dauh Hauh Naix nor, ninh gorngv, Haa^le^lu^yaa, Yesu cuotv seix nyei qangx oc, fai Christmas nor oc, duqv fungx jienv hnyouv, duqv fungx jienv mba'nziu. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh oc, duqv fungx jienv biangh, fungx jienv mba'nziu yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Kaeqv naaiv dauh, kaeqv doqc fai Ndau Jai oc, Ndau Jai เจริญปรีดานนท์ oc, yiem Lauv Sipv oc, yiem Lauv Sipv aengx caux jienv naaiv dauh Fungx Zanx ninh gorngv, Aamen, aamen oc nor. Caux dauh Daanika oc, Daanika แซ่เติน lorqc, ninh heuc fiev jienv แซ่ตาน naaiv. Daanika แซ่เติน ninh bun duqv deix hiuv qaqv daaih. โอ้ สวัสดีครับ อาจารย์เต่านะฮะ อัษฎาวุฒิ กิตติกรุณา คิดว่ายังอยู่ที่โบสถ์หรือว่ากลับมาหรือยังไม่รู้นะ อาจารย์เต่า โอ้ อาจารย์เต่าแถวๆ นั้น ninh benx Janx-Lauv-Heh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Caux dauh Bungx Ziou ninh gorngv aamen, ninh gorngv aengx caux dauh Gauv แซ่ชิน oc, Gauv แซ่ชิน, ภาวิดา เจียมเชียง, ภาวิดา เจียมเชียง, เจียมเชียง fai เจียมเชียง oc, เจียมเชียง ninh mbuox mbuo lorqc, dauh ndau wuov Sou Jiem, Gux nyei oc, Jiem Gux nyei sieqv oc. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh fai maaih. Fih hnangv nyei oc, caux jienv Rungh oc, Rungh ดอกไม้กับคำคม oc, caux jienv dorh liuz lakv oc, duqv bieqc naaiv fai fungx jienv mba'nziu bun mbuo buo dauh oc, benx hnyouv qaqv bun mbuo oc. Laaix ndau wuov gorngv dien nangh nangv naaiv, yie kov lomc mingh Janx-Zei deic-bung nzuonx daaih liuz nor, yie mingh caux Janx. Naaiv mv douc qangx naaiv mbuo mienh taux naaiv oc, naaiv nziex haih maaih haaix dauh ndau wuov haih daix dungz nyanc orv fai nor, mbuox mbuo ndau wuov mbuo mienh ninh mbuo gorngv, kov jangx naaic ninh mbuo duqv caux ninh mbuo gorngv dien nangh naaiv, ninh mbuo gorngv mbuo mbong zaangc mienh nyei dungz nyei hmei, dungz hmei naaic laah, benx da'yietv jiex wuov nyungc hmei aqv, mv nungx maaiz Janx nyei. Nyungc dungz hmei naaic za'gengh tengx sin yaac longx jiex zinh ndaangc mbuo mienh gox mienh nyanc, nyanc zanc-zanc nyanc deix dungz hmei. Ih jaax lungh ndiev mbuo mienh mv nyanc deix dungz hmei nor, deix mingh maaiz Janx nyei ziangh hoc wuov, deix naaic zungv Janx-Gorngc nyei, mv ndongc ninh mbuo mienh nyei dungz ganh nyei domh hmei gauh kuv oc, yietc lorz gauh yungz sin. Nor mbuo mienh mbuo oix zuqc siou jienv, mv nungx bun diex dauh, mv nungx mbuox Janx gomh-baeqc nduov mbuo maaiz ninh mbuo ga'naaiv aqv. Janx nduov mbuo maaiz ninh mbuo ga'naaiv, ninh zien-zien yaauc jiex daaih dongh naaic oc. Ninh buatc Janx-Zei naaic ninh mbuo za'gengh, o, ninh mbuo za'gengh njiec buonv faaux mbong yungz dungz, ninh zorqv dungz hmei daaih maaic, buangv naaic haaix noic nzengc, norm poux za'gengh benx domh poux aqv. Ninh mbuo gorngv zanc ninh mbuo zuotc duqv daaih nyanc dungz hmei. Janx ninh mbuo mv nyanc ndau wuov la'guaih nyei, ndau wuov dopc-youh hmei fai zuqv hmei fai mbieqc hmei fai nyungc ga'naaiv ninh mbuo mv nyanc lorqc, ninh mbuo nyanc dungz hmei oc. Duqv mbuox deix mienh muoz, mbuo mienh mbuo maaih dungz hmei longx lorqc, mbuo yungz dungz ni. Mbuo mienh zuqc siou jienv dungz hmei nyanc oc, mbuo. Ok, yiem Janx-Zei deic-bung nor ninh mbuo maaih duqv gong hnyangx, maaih dungz daix, maaih dungz hmei. Mbuo Taiv deic naaiv lueic, yungz dungz mv maaih duqv gong hnyangx daix aqv. Maaih dungz hmei, kungx mingh maaiz Janx nyei hmei gorngc orqc daaih nyanc. Hnangv naaiv nor hoic mbuo nyei sin zaangc. Hnangv naaiv fih hnangv nyei orqc, zien nyei orqc, ga'kaeqv. Dungz hmei mbuo ganh yungz daaih nyei dungz jieqv orqc, zouv daaih nyei hmei naaic zouv lai yaac gauh kuv, zin jaux yaac gauh ndaang. Zouv lai jaaix nor, o, ndaang haic. A'hnoi hnangv naaiv ga'kaeqv, a'hnoi yie faaux jiex Namx Luqv, ninh mbuo daix dungz daaih mbenc Yesu cuotv seix zipv orqc. Yie mbuox ninh mbuo, tov gorngc dungz hmei bun yie oc. Nor ninh mbuo dapv jienv yaac gorngc dungz hmei. Nzuonx daaih, yie dorh jienv nzuonx daaih zouv, da'yietv zouv lai jaaix, zouv mbuo mienh lai fai zin jaux naaic ndaang haic orqc. Nor ga'kaeqv zuqc naaic gaax fin-saeng, fin-saeng lorz yiem huaav bung nor lorz mv duqv dungz hmei nyanc aqv. Laaix ga'kaeqv, mv maaih aqv. Yiem mv bung weic zuqc da'yietv mbuo mienh daaih mv maaih gauh camv nor, mv maaih ndau daaih ndau wuov gaux yungz dungz. Liuz mbuo zuqc mienh daaih yiem mungv hnangv. Se gorngv mbuo la'guaih yungz saeng-kuv nor, ndau wuov nyei maaih deix naaic haih dorngc hungh jaa nyei leiz. Ninh mbuo oix bun mbuo yungz saeng-kuv se yiem cuotv mungh hlen, yiem dongh wuov mbuo yungz daaih ninh mv njoux huotv mienh. Liuz yaac mbuo nyei, ninh nyei saeng-kuv nyei nziaaux, saeng-kuv nyei ninh maaih nziaaux nyei, ninh nyei nziaaux yaac mv congx ndau wuov mienh camv nor, ninh mbuo bun mbuo yungz saeng-kuv yiem naaiv nyungc dorngx. Yiem Meiv Guoqv se nzengc yiem mungv gu'nyuoz nor maaih hungh jaa nyei leiz jienv nyei, hatc jienv mv bun mbuo yungz. Liuz gorngv oix qiemx zuqc nyanc nor, daaih oix zuqc mingh meih mbuo Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv hnangv, yiem Meiv Guoqv nor lorz mv duqv nyanc aqv. Nor mienh muoz mbuo gunv orqc, maaih dungz mborqv dungz daaih gunv orqc, zinh hmei daaih siou dapv jienv ong hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi nor orqc, gunv nyanc. Mv baac duqv laih nyanc camv zinh ndaangc orqc, nyanc an deix baav bun ninh ndaang orqc, bun ninh zouv duqv lai cuotv. Gorngv mbuo nyanc camv zinh ndaangc ninh haiz zoux bun mbuo nyei hmei yiem mbuo nyei nziaamv camv faaux hnangv orqc. Laah liuz wuov ninh mbuo gorngv camv, ih naaic ninh mbuo gorngv camv nyungc hmei naaic, ninh wuov, ninh mbuo heuc oix zuqc hietv deix nzauv liuz nor, hietv deix naaiv fun-baeqc wuov, dongh caaiv ziangh hoc yietv zorqv cuotv, hietv deix fun-baeqc liuz nor, mv zuqc bun ninh lauz orqc. Liuz nor, taux cuotv nor ninh mv nangc hnangv gorngv mbuo mienh gorngv, Janx waac heuc เหม็นหืน, mbuo mienh waac heuc hnangv ga'naaiv mv bei. Daaih ndau wuov ninh maaih qiex zueiz wuov, siou lauh nor ninh maaih deix qiex wuov. Se gorngv mbuo hietv deix nzauv, hietv deix deix ndau fun-baeqc nor, ninh mbuo gorngv siou duqv lauh nor mv zueiz nor oc. Nzunc baav mbuo hmei maaih camv nor mbuo siou lauh ninh za'naaic zueiz mingh, mv oix nyanc aqv. Ninh mbuo gorngv heuc hnangv nor zoux nor. Laah naaiv buatc Amanda, laaih muoc yiem naaiv oc, laengz zingh mbuo. Laah meih fiev jienv maah, dangh daux gaux weic deix laaih muoc ndau wuov, hnamv daaih mv lauh aqv, ninh hnamv daaih ninh oix zuqc paaix zaux. Dangh mv norm hlaax naaiv nziex mv norm hlaax, zien-zien ninh mbuo dunx gorngv mv norm hlaax nyei ziouc feix naaiv, mv baac ndie-sai gorngv oix zuqc tuix mingh taux ndau wuov zih hlaax naaiv, janx nyei zih hlaax naaiv mv bei, haaix norm hnoi gaengh hiuv nor, mv baac daux gaux weic ninh hnamv daaih oix zuqc gatv zaux aqv. Mv baac ih zanc ndorm se ninh gorngv deix waac nor, se buatc Tin-Hungh mbenc hnyouv, mbenc ninh hnyouv zipv duqv taux gatv zaux nyei jauv, yaac hiuv duqv gorngv ninh gatv liuz zaux ninh haih yiem naaiv norm baamh gen yaac haih zoux fu-sux Ziouv lorqc. Ih buatc ninh hnyouv nzuonx daaih oix zoux nzung camv nyei, daux gaux weic jienv ninh oc. Laah daux gaux weic ndau wuov laaih muoc oc. Laengz zingh laaih muoc. Hnangv naaiv norm ziangh hoc oc, fih hnangv nyei oc, hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dongh muoc duqv bieqc daaih buangh deix doic yaac duqv jiu tong deix oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh duqv fiev nzaangc, duqv jiu tong, duqv fungx mba'nziu, duqv fungx biangh daaih oc, jiu tong doic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, liuz naaiv norm ziangh hoc hnangv nor tov, dangh daux gaux nor za'gengh yie aengx tov gorngv dien ndau wuov, meih jangx duqv taux faam muoc nyei fai? Mbuo faam muoc, faam dongh wuov ninh yiem mouv naang zuqc cie zong wuov. Ninh mbungv nauv i hamx wuov, nauv i hamx jangx duqv haav, ziqc duqv daaih camv hlaax lorqc. Yie mbuo heuc dorc faam, dorc faam mv duqv heuc faam, hnangv naaiv benx la'kuqv nyei. Ninh nor gorngv mbuox meih dongh faam jiem fai dongh ndau wuov Cie Zong ninh wuov, ninh mingh ndie-sai biauv nor zuqc cie nziangc ninh ndau wuov ninh jaaiv nauv i nqanx wuov. Faam Seng, ih hnoi ninh duqv daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv ninh duqv zoux deix zingh ginx. Ninh gorngv haaix dauh yaac peix fuc ninh gorngv ndau wuov meih jaaiv nauv naaic haih longx siepv haih longx nor aqc gorx, ninh gorngv nziex haih longx fai nor nziex haih nor. Ih zanc ninh haih longx ninh haih yangh jauv aqv. Ninh gorngv ninh yaac duqv haiz mbuo daux gaux weic ninh yiem naaiv dienx taaih. Ninh gorngv a'ndau ninh ziouc daaih zoux zingh ginx laengz zingh dienx taaih lorqc. Ninh haiz longx hnyouv haic. Za'gengh buatc ninh longx siepv. Ninh gorngv yietc hlaax hnangv jiez sin daaih haih yangh jauv. Ninh mv daan njiec taux naaiv Sien Lorh hnangv, ninh mingh taux Ko Laatv, yaac mingh taux ndiev Pakv Daaih mi'aqv. Mv diuh ziouc ninh jauv go gorngv, fai ninh za'gengh henv gorx daaih taux yaac buatc ninh, buatc ninh souv zaqc nyei, yaac yangh jauv henv nyei, yaac zoux zingh ginx za'gengh longx haic orn dauh dorc faam. Laengz zingh Tin-Hungh. Laaih deix gaengh daux gaux weic deix ninh maah. Ih hnoi ndie-sai heuc ninh, ih hnoi benx dongh nor ndie-sai dingv donv ziangx nyei hnoi, bun ninh mingh lorz lorqc, ninh mingh lorz. Dunx ziangx nyei hnoi. Ok. Hnangv naaiv nor ziouc i norm ziangh hoc oc, fin-saeng, bun tov fin-saeng daux gaux weic naaiv orqc. Da'yietv dauh oc, daux gaux weic Fongc Zanh Ziuh orqc, jangx ninh duqv fungx deix fangx gorngv taux ninh nyei sieqv orqc, butv baengc ciou daaih yaac aengx ndorpc njiec zuqc douz nzauc buov daaih gengh kouv nyei orqc, mv haih nyanc hnaangx, ganh mv haih nyanc hnaangx, zuqc domh mienh ndamv uix mangc liuz gengh korv-lienh haic orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun zoux die zoux maa nyei mienh haih maaih hnyouv qaqv orqc, ziux goux beu dorh naaiv dauh, maiv dauh muoc gengh mangc liuz gengh haih korv-lienh haic. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei qangx, yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc, mbuo duqv Tin-Hungh daaih gunv mbuo nyei ziangh hoc orqc, mbuo haih duqv zorc longx nzengc, mv gunv mbuo nyei sin zaangc fai mbuo nyei baengc fai orqc. Hnangv naaiv nor gengh tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv yaac korv-lienh oc, tipv qaqv orqc, zoux die zoux maa nyei mienh. Liuz aengx da'nyeic dauh oc, jangx taux dorc Amanda orqc, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic hnamv daaih fin-saeng hiuv duqv longx nyei orqc, tov fin-saeng daux gaux weic orqc, daaih gueix dorc Amanda ninh zaux nyei jauv, tov ninh ganh orn hnyouv. Caux naaiv dauh oc, Jiem Fin gorx orqc, ninh jaaiv mun ninh maiv nangc, Jiem Fin gorx ninh yangh jauv nyei jauv yaac jaaiv mun daaih maiv nangc haih yangh jauv orqc, tov daux gaux weic. Caux jienv naaiv dauh orqc, Faam Seng dongh jiex daaih dongh ninh zuqc cie zong wuov orqc, tov ninh ganh yaac orn hnyouv orqc, hnangv naaiv nor. Naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Mbuo gapv hnyouv juix mbuo nyei mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo se kungx haih jouh haih tov Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc qaqv, mv maaih haaix nyungc banh zeic. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mouz nyungc mouz laanh mienh nyei ndie-sai. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac taaih meih weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, yaac puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, yaac horpc zuqc benx yie mbuo buoqc zaangc nyei Ziouv. Meih ganh zeix yie mbuo mienh maanh, meih ganh bun maengc yie mbuo. Meih yaac fingv yie mbuo taux hiuv duqv zien leiz. Meih ganh korv-lienh yie mbuo dongh yie mbuo zic mv duqv korv-lienh nyei ziangh hoc, lungh ndiev buangv nzengc ziex nyungc mienh, ziex yiemc mienh, ziex nyungc zuiz. Laengz zingh haaix Zaangc Diex mv nqemh yie mbuo, heuc dongh yie mbuo maaih buonc duqv benx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, benx Ziouv nyei naamh nyouz, cuotv yiem zuiz-mienh nyei mbu'ndongx cuotv daaih. Yie mbuo gengh benx lengc jeiv haic nyei duqv Ziouv Tin-Hungh ginv yie mbuo. Zaangc Diex aac, dongh yie mbuo yiem mv norm seix zaangc nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei sin hnoi-hnoi gox jienv mingh, hnoi-hnoi nyauc jienv mingh, hnoi-hnoi maaih mun jienv mingh, hnoi-hnoi maaih waaic nyei jauv benx cuotv daaih hoic yie mbuo camv haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, meih benx yie mbuo nyei ndie-sai, meih benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih, fiuv torngv-baaih, za'gengh dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux wuov dauh Ziouv hnangv. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc wuonv yiem yie mbuo nyei maengc, mv maaih haaix nyungc za'gengh yietc liuz maaih jaax-zinh, yietc liuz maiv goiv yienc yiem mv norm baamh gen. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh nyei en, kungx Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv, dongh yietc liuz maiv haih goiv yienc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ndaangc oix jiez gorn borqv jienv yie mbuo hoqc taux nyei hoc dauh gapv jaaix caux yie mbuo ganh Naaiv da'feix nzunc yaac benx nqa'haav laai wuov nzunc. Yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic maaih camv dauh nyei duqv fungx waac juix waac daaih bun taux yie mbuo. Aengx dongh maaih camv nyei mv duqv juix waac daaih bun, mv baac yie mbuo yaac jangx taux ninh mbuo. Yie mbuo bangc meih, kaux meih benx yie mbuo nyei ndie-sai, dongh Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi, haaix dauh lorz ziouc buatc. Yiem Yaagorpc Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh mbuox yie mbuo, se gorngv haaix dauh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, lengc jeiv nyei bun Ziouv nyei bou duqv dorh buoz mingh maan jienv, dorh youh mingh nzaatv jienv ninh mbuo nyei sin, daux gaux nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih zuiz, Ziouv yaac oix guangc zuiz, ninh mbuo maaih baengc, Ziouv yaac oix guangc ninh mbuo nyei baengc, zorc ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo nyei baengc haih duqv longx henv faaux. Mv gunv yie mbuo yiem go daaih, yie mbuo nyei buoz maan mv taux, yie mbuo mv duqv dorh youh mingh nzaatv jienv ninh mbuo nyei sin, mv baac yie mbuo longc sienx fim, yie mbuo jouh nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haiz yie mbuo, buatc yie mbuo, yaac hiuv duqv yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc zorc deix baengc mienh bun Ziouv Tin-Hungh. Fongc Zanh Ziuh nyei sieqv, Ziouv Tin-Hungh aac, mv dauh sieqv yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei nziaamv-saqv hnangv haaix nor, ninh nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor, ninh nyei buonv-sin maaih haaix nyungc mv doix-diuc, maiv wangc siangx zoux bun ninh butv baengc ciou daaih, yaac ndorpc njiec da'nzauc, yaac zoux mun ninh ganh zuqc douz buov, ninh ganh kouv haic, yaac zuqc ninh nyei domh mienh muoz-doic ziex dauh oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc cuotv za'eix daaih zorc ninh, goux mangc ninh. Ninh mbuo yaac kouv, ninh mbuo yaac nzauh. Yie mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo nzauh, tengx jienv ninh mbuo kouv. Yie mbuo zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv-buix juix bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, meih dongh yie mbuo qiemx zuqc camv jiex wuov dauh, meih dongh yie mbuo bangc camv jiex wuov dauh, yaac dongh Ziouv ganh hnangv haih zorc, haih dau, haih hiuv duqv yie mbuo mouz laanh mienh nyei buonv-sin nyei baengc. Hnangv naaic tov juix mv dauh muoc fai mv dauh nziex fai mv dauh sieqv bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh meih zorc ninh oc, bun ninh nyei nqorngv-famv haaix norm dorngx zoux gong mv doix-diuc, zoux bun ninh maaih ciou, ninh nyei nziaamv-saqv zoux gong mv doix-diuc, zoux bun ninh maiv haih zieqv ganh, maiv haih gunv ganh, haih ndorpc njiec, haih zoux mun ganh nyei yietc zungv yie mbuo juix nzengc bun Zaangc Diex benx ninh nyei ndie-sai zorc ninh oc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc meih mv haih zoux, mv maaih yietc nyungc baengc Ziouv Tin-Hungh mv haih zorc, mv haih hatc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaic yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih hnangv. Jiex daaih Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux cing-jaa nziex naaiv, lai gueix cing-jaa nziex ninh benx yietc dauh Ziouv nyei sieqv, duqv Ziouv nyei korv-lienh, yiem jiez gorn daaih taux ih zanc ninh nyei zaux zuqc mun daaih, yiem maaih mun yiem benx mbungv nyei jauv, yiem benx jaan nyei jauv, zoux bun ninh setv mueiz daaih maiv haih siou liouh naaiv jieqv zaux oix zuqc gaatv guangc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem seix zaangc, yie mbuo nyei buonv-sin se daaih maaih norm ziangh hoc zungv daaih zuqc huv, zungv daaih zuqc waaic nzengc. Mv baac taux yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv zungv oix bun siang-zaux, siang-sin, siang-nzengc nyungc-nyungc yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv aac, dongh yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac qiemx zuqc nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei bun maaih nzoih cingx daaih haih mbienc yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv cing-jaa nziex oix zuqc dingc hnyouv bun ndie-sai gaatv ninh nyei zaux, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei sienx fim yaac maiv tiuv. Ninh yaac hnamv Ziouv nyei, ninh yaac bungx laangc Ziouv nyei, ninh yaac sienx gorngv mv gunv ninh maaih yietc jieqv zaux, mv baac Tin-Hungh zungv beu goux ninh gauh longx jiex yie mbuo haih beu goux ninh, gauh longx jiex baamh mienh haaix dauh haih tengx duqv ninh. Hnangv naaic Ziouv aac, meih ganh goux ninh nyei maengc, meih ganh tengx jienv cing-jaa youz oc. Ninh cing-jaa youz yaac goux duqv ninh cing-jaa nziex kouv nyei. Ninh mbuo fu'jueiv ziex dauh yaac oix zuqc tengx jienv orn hnyouv cing-jaa nziex, yaac tengx jienv zorng-mbenc dongh ninh mv mbienc nyei dorngx, ninh zoux mv taux nyei dorngx wuov. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic haih jiex duqv mv norm qangx oc. Yaac bun Ziouv haih duqv zipv njang-laangc yiem ninh mbuo dingc hnyouv caux zoux nyei jauv. Jiex daaih yie mbuo yaac aengx jangx taux maaih jiem-fin gorx caux jienv faam seng. Ninh mbuo yaac maaih mun, Ziouv aac, maaih mun yiem jaan, maaih mun yiem mbungv, jaaiv mun, maaih zuqc ndorpc cie, liuz aeqv, zoux bun sin zaangc maaih camv norm dorngx zuqc mun camv haic, maiv mbienc nyei jauv bieqc cuotv, jiex mingh jiex daaih liuc leiz ganh nyei buonv-sin, liuc leiz ganh nyei ziangh maengc, liuc leiz hmuangv doic maaih ziex nyungc gengh mv mbienc bun ninh mbuo. Ziouv aac, Ziouv fih hnangv nyei oc. Ziouv benx ninh mbuo nyei ndie-sai, Ziouv zorc ninh mbuo, Ziouv ganh dorh ninh mbuo mingh qiemx zuqc buangh haaix dauh ndie-sai fai buangh haaix dauh lorz haaix nyungc za'eix tengx ninh mbuo nyei buonv-sin fai, Ziouv yaac koi jauv dorh jauv, dongh ninh mbuo mv haih maiv dorngx mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh bangc meih, kaux meih nduqc dauh hnangv, zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo nyei buonv-sin haih henv wangc siangx daaih. Aengx caux jienv ziex dauh mienh muoz-doic, Ziouv aac, yiem naaiv mv norm ziangh hoc caux jienv yie mbuo gapv hnyouv daux gaux fai nqa'haav hingv ninh mbuo aengx duqv bungx muangx dienx taaih liuz, haih duqv zipv Ziouv nyei zorc baengc qaqv taux ninh mbuo nyei sin. Mouz laanh mienh dongh yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac dongh ninh mbuo maaih mun qiemx zuqc zorc ninh mbuo nyei buonv-sin henv wuov deix, Ziouv ganh hiuv nzengc. Tov juix ninh mbuo yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haaix zanc Diex dau yie mbuo nyei daux gaux waac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laah, meih mv koi maiv oc laaix. Ok, hnangv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, orn hnyouv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac zorc mbuo. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbenc ziangx nor mbuo aengx mingh hoqc orqc, nqa'haav laaix jiex naaiv nzunc oc, gapv jaaix caux ganh da'feix nzunc orqc. Jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Nyei mbuo hnamv daaih ih muonz, yie mbuo se benx lungh ndorm zanc, ih muonz fai ih ndorm mbuo hoqc benx nqa'haav laai nzunc gorngv taux gapv jaaix caux ganh. Yie zorqv daaih mangc mv norm houx-dauh laai aac, mbuo duqv hoqc camv gau, duqv hoqc liuz ndau wuov ziex nyungc gorngv taux ziangh maengc nyei gapv jaaix, liuz yaac duqv dorh mbuo daaih caeqv muonc mangc taux yietc yiemc yietc yiemc nyei. Yie sienx gorngv mienh muoz duqv caux jienv mbuo yiem jiez gorn daaih taux ih zanc nor, ninh mbuo gengh duqv zuotc camv nyei lengc jeiv nyei taux mbuo hnangv haaix nor dingc gapv jaaix weic mbuo ganh, liuz haih benx doix-dangc nyei mienh yiem mv norm maiv doix-dangc nyei lungh ndiev. Ndau wuov, ziangx liuz ih muonz nor, yie hnamv taux mbuo aengx maaih deix ziangh hoc nyei, dingh norm houx-dauh ni oix hoqc taux haaix nyungc fai? Yie yaac hnamv taux liuz aeqv, hnamv daaih mienh muoz-doic yaac oix hiuv nyei. Ndau wuov ih muonz mbuo hoqc ziangx naaiv liuz aeqv, dingh nzunc mbuo aengx oix hoqc haaix nyungc fai? Yie hnamv jienv nyei mangc gaax, bieqc wuov norm, bieqc wuov nzunc nziex yie dorh mbuo daaih aengx hlaau mangc nzunc taux mbuo hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Yie dorh mbuo mangc taux hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Gorngv taux ndau wuov, ndiouh se Meiv Guoqv nyei waac heuc pillars. Pillars se yietc norm biauv naaic ninh maaih ziex diuh domh ndiouh zaangv jienv biauv liuz, biauv cingx daaih haih wuonv, cingx daaih haih yiem duqv. Borngz mbuo borngz nziaaux duih mbiungc la'haaix yaac bun wuov norm biauv mv mbaang mv king njiec haih yiem duqv jienv. Gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, mbuo mv norm ndau wuov tong fienx fai kauv hoqc nyei zaamc naaiv, mbuo gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie njaaux nyei jauv yaac dengv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnamv daaih oix dorh mbuo mangc taux siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Yiem yietc norm hmuangv doic gu'nyuoz, ndau wuov nyei seven pillars, dongh wuov dengv taux yietc norm biauv fai yietc mbuo nyei jaa-dingh nyei jauv. Hnamv daaih dorh mbuo mingh mangc taux naaic liuz aeqv, ziangx buonv sou nor nziex yaac taux ziangh hoc dongh wuov mangc gaax nqa'haav hingv aengx maaih haaix dauh maaih buonc bieqc daaih tengx jienv ndau wuov borng zipv mv norm ziangh hoc weic bun mbuo i buo dauh aengx haih guv jienv mingh ceix mbuo nyei mienh muoz-doic, ndau wuov mienh lunx mienh nyei bieiv zeiv yiem Janx-Zei Guoqv yiem naaiv 45 hnyangx gu'nyuoz. Naaiv se gorngv diqv dien jiez gorn waac hnangv nor ndaangc, mv gaengh gorngv haaix nyungc muonc aqv. Gorngv kaav hnangv naaic nor yie jiez gorn share oc. Ok, ih muonz fai ih ndorm Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo nyei ziangh hoc dongh haaix norm jangx, se dorh mbuo daaih mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Mbuo duqv juangc jienv mangc taux mv norm Hlo dauh duqv biei nzunc mv nzunc aqv. Hnamv daaih ih muonz fai ih ndorm mbuo oix gorngv taux nqa'haav laai wuov nzunc taux gapv-jaaix caux ganh. Ndau wuov setv mueiz nyei jauv yie gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh se lengc jeiv nyei oix gorngv taux gapv-jaaix caux ganh nyei hnyouv. Mbuo dingc gapv-jaaix, dingc ndau wuov life boundaries caux mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou dorh mbuo bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv maaih ziex norm dorngx, dongh wuov mbuo mv ging hnyouv fai mbuo mv mbungh jienv nor, mbuo ganh nyei hnyouv haih dorh mbuo mingh zoux dorngc, haih dorh mbuo mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, haih dorh mbuo zoux mun ganh, haih dorh mbuo mingh zoux hoic ganh fai zoux hoic ganh dauh camv nyei. Hnangv naaic, Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou duqv fingv mbuo nyei maengc yiem camv norm dorngx nyei. Yietc norm dorngx yie oix dorh mbuo mangc taux se Gorngv Seix Zaangc da'9 zaang da'3 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc. Yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac butv longh butv dangv nyei. Nqa'haav ninh mbuo ziouc daic. Mv yiemc Ging-Sou gorngv duqv mengh, gorngv duqv toux, gorngv duqv jangv haic taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih ziangh yietc seix, mv maaih haaix dauh ziangh i seix fai buo seix. Mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih mienh, ninh mbuo nyei maengc horpc zuqc jomc aqv, mv baac Tin-Hungh aengx borqv douc ninh mbuo nyei maengc mingh. Tin-Hungh borqv maengc yaac maaih nyei, mv baac mv maaih haaix dauh ndo wuov ziangh duqv gauh camv yietc seix. Mbuo mouz laanh mienh daaih ziangh yietc seix hnangv, ndo wuov nyei daaih ziangh mi'aqv, mv maaih i seix buo seix. Dongh mbuo ziangh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc. Mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm lungh ndiev, yietc nyungc mbuo haih buangh se zeqc naanc. Mbuo mv maaih haaix dauh haih simv duqv jiex taux gorngv mv maaih mun. Yietc liuz mv zuqc mun naaic mv maaih. Mbuo faix nyei ziangh hoc yaac maaih qangx butv baengc, yietv baengc taux sin mbuo ziouc mun mi'aqv. Fai mbuo ndorpc njiec, ndorpc njiec, ndopv tatv cuotv nziaamv mbuo yaac mun. Ga'naaiv mborqv zuqc mbuo yaac mun. Mbuo ndo wuov hnyouv sie daaih mv kuh yiem, ga'sie yaac mun. Hnangv naaic maaih camv nyungc zoux bun mbuo baamh mienh cuotv seix yiem mv norm lungh ndiev se daaih buangv nzengc zeqc naanc. Weic mbuo cuotv seix yiem nyei dorngx, mouz norm dorngx ninh daaih maaih zeqc naanc. Nduqc norm dorngx dongh mv maaih zeqc naanc se zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo se yiem E^nden Huingx. E^nden Huingx maiv maaih zeqc naanc. Mv baac weic baamh mienh maiv haih gunv ganh nyei hnyouv, baamh mienh maiv haih gunv ganh nyei m'zing, baamh mienh maiv haih gunv ganh hanc nyei oix nyei jauv, zoux bun mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv E^nden Huingx. Cuotv E^nden Huingx daaih, daaih zeqc naanc buangv nzengc mi'aqv. Mv maaih yietc norm dorngx maiv maaih zeqc naanc. Mbuo baamh mienh yiem mv norm lungh ndiev se daaih yiem jienv buangv zeqc naanc, maaih zeqc naanc camv haic nyei dorngx. Ging-Sou cingx daaih gorngv yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih mv buangh zuqc yietc nyungc mun, mv maaih. Mv gunv ninh benx hungh diex nyei dorn, benx hungh diex nyei sieqv, ninh yaac daaih maaih mun nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh daaih baamh mienh. Da'faanh maaih orv maaih nziaamv nyei mienh, dauh dauh zungv haih buangh zuqc mun. Mun yietc nyungc yiem sin zaangc. Da'nyeic nyungc mun se mun yiem hnyouv. Da'faam nyungc mun, mun ndo jiex se mun yiem lingh wuonh. Hnangv nor mbuo baamh mienh cuotv seix yiem norm lungh ndiev zungv oix maaih mun yiem sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei mienh, benx douc waac mienh, benx zunh doz mienh, yaac maaih mun buangv nzengc. Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv, baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv nyei sic buangv nzengc. Mv maaih haaix dauh haih gorngv ninh nyei maengc naaic mv maaih orqv sic. Ninh cuotv seix daaih naaic nyungc-nyungc longx nzengc, mv maaih yietc deix maiv cing-nzengc nyei jauv fai maiv dunh yunh fai maiv horpc fai nyei jauv. Ninh maiv maaih naaic. M'dauh mienh gorngv hnangv nor nor, ninh benx ga'naaiv gorngv-baeqc hnangv. Weic haaix diuc mbuo maaih orqv sic buangv nzengc? Yietc nyungc janx waac gorngv mbuo haih gorngv cuotv daaih proof fai gorngv cuotv daaih za'gengh bun taux maaih zien nyei jauv bun taux mbuo baamh mienh se orqv sic mbuo maaih la'hlopv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh maaih la'hlopv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc buangv nzengc. Yietc norm nyungc zeiv se dongh wuov janx waac gorngv proof, gorngv za'gengh hnangv nor, za'gengh zien nyei, se yietc dauh mienh naaic ninh, mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo nyanc njiec naaic ninh nzengc nyei oc. Mbuo nyanc nyei lai, nyanc nyei orv, nyanc nyei hnaangx nyungc-nyungc naaic mbuo ginv nzengc nyei, kuv nyei, nyanc njiec. Wuom mbuo yaac hopv cing nyei, mbuo hopv dongh wuov maaih mueiz nyei, gaam nyei, kuv nyei, dongh mbuo oix nyei hopv njiec. Nyanc bieqc, hopv bieqc nyei ziangh hoc naaic ninh nzengc nyei oc. Zungv nzengc nyei, gaam nyei, kuv nyei, maaih mueiz nyei. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo yietv nyanc yietv hopv njiec ga'sie mingh, njiec taux ga'sie nyei ziangh hoc hnangv, liemh zeih ziouc maiv cing-nzengc mi'aqv. Njiec taux ga'sie nyei ziangh hoc, ga'sie oix zuqc bungx yietc nyungc im haic nyei ndie cuotv daaih dapc m'deix ga'naaiv nyanc, dapc m'deix orv, dapc m'deix lai, dapc m'deix hnaangx, nyungc-nyungc mbuo dapv bieqc ga'sie, ga'sie oix zuqc liev yietc nyungc im haic nyei ndie njiec daaih, zorpc nzoih nzengc, ga'sie morc ciouv nzoih nzengc. Liuz aeqv, bun deix im nyei daamv fai im nyei mueiz, dongh wuov yiem mbuo nyei daamv cuotv daaih mingh zorpc jienv deix ga'naaiv nyanc, zoux bun ga'naaiv nyanc cueix, zoux bun mbuo nziuc nyei orv mv muonc, mbuo nyanc nyei lai la'guaih mbapv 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 deix, orv mbuo la'guaih mbapv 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 deix hnangv daaih naaic, ploiv naqv njiec ndiev ga'sie mingh, jangx ndunh jangx ndunh nyei. Ga'sie oix zuqc bangc daamv. Liuz aeqv, daamv bungx cuotv deix im nyei mueiz mingh zorpc jienv, zoux bun lai-hnaangx cueix, ga'sie hungh heic morc, morc liuz aeqv, cingx daaih ginv ninh nyei zaa bun mbuo bungx cuotv. Dongh longx nyei mueiz wuov benx qaqv bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv mingh tengx mbuo nyei buonv-sin. Yietv njiec taux ga'sie mingh, daamv bungx deix im nyei ndie njiec zorpc jienv dongh mbuo nyanc njiec. Ndaang nyei, kuv nyei, gaam nyei mueiz liemh zeih ziouc im mi'aqv, liemh zeih ziouc benx la'hlopv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maaih yietc nyungc biux mengh gorngv mbuo baamh mienh gengh maiv cing-nzengc. Mbuo baamh mienh gengh buangv nzengc, ndau wuov maaih ziex nyungc la'hlopv yiem mbuo nyei buonv-sin. Nyanc njiec nzengc nyei, yietv njiec taux ga'sie la'hlopv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo bungx cuotv mingh aengx gauh la'hlopv. Hnangv nor mbuo baamh mienh cuotv seix yiem norm lungh ndiev za'gengh mv maaih yietc dauh gorngv ndau wuov mv maaih yietc nyungc waaic nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc ninh zoux bun ninh cing-nzengc nzengc naaic maiv maaih. Mouz dauh zungv daaih maiv cing-nzengc. Maiv cing-nzengc yiem mbuo hnamv nyei jauv, maiv cing-nzengc yiem mbuo zoux nyei sic, maiv cing-nzengc yiem mbuo nyanc mbuo hopv nyei, zoux bun ziex nyungc bun mbuo nyei ziangh maengc zungv maaih uix. Hnangv naaic Ging-Sou cingx gorngv, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv nor zoux bun ziex dauh ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac buv longh buv dangv nyei, buv longh buv dangv nyei. Mbuo ganh naaic yie hnamv taux yie ganh nyei maengc maaih ziex nzunc yie daaih zoux buv longh buv dangv nyei sic. Horpc zuqc zoux longx nyei mv baac mbuo maiv zoux. Horpc zuqc gorngv longx nyei mv baac mbuo maiv gorngv. Horpc zuqc ndau wuov mingh longx nyei dorngx mv baac mbuo maiv mingh. Maaih ziex nyungc ziex norm dorngx mbuo zoux daaih nyei daaih naaic hnangv maiv nzang nyei mienh oc. Buv longh buv dangv nyei mienh se benx hnangv maiv nzang nyei mienh zoux maiv nzang nyei sic. Liuz aeqv, mv gunv mbuo zoux nyei jauv ndongc haaix longx fai mv benx, setv mueiz hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv, nqa'haav ninh mbuo ziouc daic. Mbuo mouz dauh mienh setv mueiz daaih, daic nyei ziangh hoc daaih zuov jienv mbuo nyei, daic nyei hnoi-nyieqc zuov jienv mbuo nyei. Mbuo mouz laanh mienh daaih maaih norm mbuo nyei zouv, maaih norm mbuo nyei kuotv, maaih norm mbuo nyei zouv yiem wuov zuov jienv mbuo. Mv gunv mbuo oix mv oix ninh, mbuo nyei zouv daaih yiem jienv wuov, mbuo nyei kuotv daaih yiem jienv wuov nyei. Ndau wuov yie ganh se duqv maaih buonc tengx fungx ndau wuov mienh muoz nyei sei, dongh wuov nzuonx seix nyei mienh tengx fungx ninh mbuo nyei sei, maac nyei. Mv lauh naaiv njang hnoi, njang hnoi naaiv zungv aengx yie mbuo jiu-baang mienh maaih dauh dorc nor, maaih dauh gux nor, ninh nzuonx seix njang hnoi zungv aengx tengx ninh liuc leiz ninh nyei sei. Hnangv nor mbuo nyei maengc yiem baamh gen, yiem seix zaangc setv mueiz daaih, mbuo daaih hungx jienv mbuo mouz laanh mienh nyei kuotv, hungx jienv mbuo nyei jauv mingh. Liuz aeqv, mbuo nyei lingh wuonh ni, mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix longc jienv, maaih deix mbuo la'kuqv mv jangx taux naaic. Hnangv nor, mv yiemc Ging-Sou gengh gorngv nyei jauv longx haic bun taux mbuo zieqv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix naaic gengh henv haic. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih gunv duqv ninh njiec, mbuo cingx daaih haih dingc duqv horpc nyei gapv-jaaix weic mbuo ganh. Yietc dauh maaih cong-mengh longx haic caux guai haic nyei mienh. Gorngv taux mv deix waac naaiv, gorngv seix zaangc naaiv, fiev seix zaangc, gorngv seix zaangc nyei waac se benx ndau wuov Saa^lo^morn Hungh. Ninh corc mv zeiz pou-tong nyei hungh. Ninh benx lengc jeiv haic nyei hungh diex. Yiem lungh ndiev yietc zungv lungh ndiev nyei hungh diex maiv maaih haaix dauh duqv cong-mengh longx ndongc Saa^lo^morn Hungh fai Saa^lo^morn Hungh Diex. Yaac maiv maaih haaix dauh maaih ninh nyei banh zeic ndongc ninh camv jiex. Yaac maiv maaih haaix dauh guai ndongc ninh, maiv maaih haaix dauh butv zoih ndongc ninh. Ninh benx butv zoih jiex, guai jiex, maiv duqv bieqc domh horqc. Yiem lungh ndiev maaih ziex nyungc domh horqc dorngh, Saa^lo^morn yietc dauh mv duqv bieqc horqc dorngh mingh hoqc jiex. Mv baac duqv dongh lungh ndiev guai haic nyei, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, guai haic, maaih cong-mengh longx haic nyei Tin-Hungh ganh bun cong-mengh ninh. Hnangv naaic ninh duqv hoqc yiem Tin-Hungh daaih dongh guai jiex, nernh jiex, hiuv duqv nyungc-nyungc longx haic nyei wuov dauh fin-saeng se Ziouv Tin-Hungh bun ninh daaih, ninh cingx daaih benx guai haic nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh hnangv nor njaaux mbuo naaic bun cing gorngv ninh ndongc naaic nyei guai, ninh ndongc naaic nyei hiuv. Setv mueiz daaih ninh daaih hiuv duqv gorngv ndongc haaix duqv longx yaac daaih oix zuqc daic, daic nyei jauv daaih ndau wuov zuov jienv ninh nyei. Liuz aqv, ninh ganh nyei hnyouv hnangv mienh muoz muangx yie njaaux yiem Lomaa Ging-Sou jiex daaih wuov, yie duqv gorngv taux mbuo baamh mienh naaic maaih ziex nyungc mbuo haih ndau wuov nyei zoux duqv, maaih ziex nyungc mbuo haih gunv duqv, mv baac yietc nyungc mbuo mv haih gunv duqv se mbuo ganh mienh nyei, mbuo ganh mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv haih gunv taux. Maiv maaih lingh wuonh nyei m'zing caux mv maaih lingh wuonh nyei hnyouv nyei mienh. Mbuo ziangh yiem seix zaangc naaic mbuo qiemx zuqc maaih lingh wuonh nyei m'zing mangc duqv ndo, maaih lingh wuonh nyei hnyouv haih hnamv duqv jangv. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih ndau wuov lingh wuonh nyei m'zing, mv maaih lingh wuonh nyei hnyouv nor, mbuo zoux nyei naaic daaih benx buov longh buov dangv nyei jauv hnangv. Ndau wuov mv haih tengx duqv mbuo ganh aqv. Taux setv mueiz hnoi naaic mbuo yaac mv haih njoux mbuo ganh, mbuo yaac mv haih njoux haaix dauh. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux Ye^le^mi 17 zaang da'juov yiemc hnangv nor mbuox mbuo. 17 zaang da'juov yiemc Ye^le^mi gorngv mbuox mbuo, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Zeiz nyei fih hnangv nyei, Ye^le^mi Ging-Sou yaac jangx, tengx mbuo jangx taux gorngv, baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh guv guaix haic. Baamh mienh gengh guv guaix haic mbuo nyei hnyouv naaic. Mbuo caux mbuo nyei gorngv-waac mienh, mbuo caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv caux mbuo juangc coux bueix, bueix jienv ninh nyei hnyouv hnamv haaix nyungc mbuo yaac maiv hiuv maiv mengh baeqc. Sin nitv jienv sin, juangc suangx homc nzomc dauh nitv jienv nzomc dauh, mv baac ninh nyei hnyouv hnamv mingh nyei jauv, ninh nyei hnyouv oix nyei jauv, ninh nyei hnyouv jangx haaix dauh, nzamc haaix dauh, caux mbuo yiem jienv wuov, mbuo yaac maiv hiuv. Ninh yaac maiv hiuv mbuo. Mbuo ndongc haaix qiex jiez ninh, ndau wuov nyei, ninh caux mbuo benx mbuo juangc maengc, caux mbuo ndau wuov benx cai-doix juangc coux bueix, mv baac mbuo qiex jiez ninh nyei ziangh hoc, mbuo hnamv ziex nyungc waaic gau bun ninh, ninh yaac maiv hiuv. Ninh yaac maiv haiz. Aeqv, ninh hnamv waaic nyei jauv ndongc haaix bun mbuo, mbuo yaac maiv hiuv maiv haiz. Hnamv longx nyei jauv cuotv liuz wuov dauh mienh gorngv. Se gorngv ninh maiv gorngv cuotv, mbuo yaac daaih ndau wuov baeqc baeqc caux ninh juangc nyanc juangc hopv, ndau wuov juangc ziex nyungc hnyouv nyei jauv gengh maiv haih hiuv. Mbuo maiv haih mengh baeqc. Maaih deix mbuo yaac zungv haih gunv duqv mbuo ganh. Mbuo maiv oix hnangv wuov hnamv mingh, mv baac ninh naaic hnamv hnangv wuov nor. Jangx duqv nyei orqc, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo bueix jienv njormh, bueix jienv nyei coux nyei ziangh hoc, sin zaangc mau gau, kouv gau, haiz oix njormh aqv, mv baac nqorngv-famv mv bun mbuo njormh ni. Nqorngv-famv mingh hnamv naaiv hnamv wuov, buih naaiv buih wuov, corngh naaiv corngh wuov nyei, corngh mingh corngh daaih, hnamv mingh hnamv daaih, zoux bun mbuo nyei sin ziangh sin homh jorm nyei. Ziangh sin jorm nzengc maaih deix zoux bun mbuo cuotv hanc nzengc, haiz coux jorm, haiz suangx jorm nzengc. Mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv, maaih deix mbuo mv haih gunv njiec, zoux bun mbuo ganh za'naaic kouv gau, laaix hnamv nyei jauv mv horpc. Baamh mienh maaih za'eix, baamh mienh maaih za'eix maaih qaqv, haih gunv duqv zangx, haih gunv duqv nda'maauh. Mbuo mingh mangc wuov ninh mbuo yungz saeng-kuv nyei dorngx, ninh mbuo uix saeng-kuv nyei dorngx, maaih Janx, mbuo mienh nor se mv hiuv lorqc, yie mv buatc jiex yietc dauh. Mv baac Janx gengh maaih deix naaic guai gau, maaih banh zeic gau, haih mingh njaaux duqv zangx, haih mingh njaaux duqv nda'maauh yiem lungh ndiev henv haic, maaih qaqv haic, haih zorqv mbuo nyei maengc, haih hoic mbuo nyei maengc se zangx caux nda'maauh. Ndo wuov nyei, tov zuiz yie mborqv nda'maauh dorngx. Ndo wuov nyei zangx caux nda'maauh, zuqc maaih i norm aqv, tov zuiz. Mbuo zungv haih gunv duqv zangx, haih njaaux duqv zangx, haih njaaux duqv nda'maauh. Mbuo yietc dauh faix gau nyei mienh mingh geh jienv zangx nyei m'nqorngv, geh jienv ninh nyei zangx nyei jaang. Za'naaic ndo wuov nyei wuov, gunv ziangh dauh zangx heuc ninh tor ndiangx, heuc ninh zoux ziex nyungc, ninh maiv mingh fai mingh mv duqv liuz ninh lueic maiv zoux. Mbuo dorh ndo wuov Janx lorqc dorh nzuqc hngaqv ninh m'nqorngv, dorh hlieqv mingh nyorqv ninh m'nqorngv, maaih deix nyorqv taux gu'nyuoz ndo wuov m'nqorngv-famv nzengc. Ninh daaih ngauh ngauh nyei, ninh daaih oix zuqc zoux. Nduqc dauh mienh geh jienv ninh nyei jaang faix gau, dorh nzuqc hngaqv ninh, dorh bouv ndo wuov kingv ninh m'nqorngv, ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh daaih zuqc zoux ei wuov dauh mienh hnangv yietc norm nziouv nor maah, hnangv yietc norm nziouv ndo yiem jienv ninh nyei jaang, za'naaic gunv ninh nzengc. Nda'maauh, mbuo yaac haih njaaux duqv nda'maauh daaih mingh cangx heix, njaaux duqv nda'maauh daaih zoux kuh mangc, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei ei mbuo baamh mienh. Mv baac hnangv nor, mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv, gunv duqv zangx, gunv duqv nda'maauh, mv baac gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Baamh mienh haih zangv cie, cie naaic gauh hlo jiex mbuo, gauh henv jiex mbuo. Haih zangv cie, haih koi cie, caux mbuo haih zoux cie ndaix daaih ndaix faaux lungh. Mbuo zangv ninh, mbuo zeix ninh, daaih mbuo, ninh dorh mbuo, muangx mbuo, mbuo oix mingh haaix aqv, ndo wuov mbuo gunv ninh, haih dorh mbuo mingh taux gu'nguaaic hlaax. Mv baac baamh mienh zangv duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo maiv haih gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv taux zoux waaic nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo buatc yiem ziex norm deic-bung ih zanc maaih mborqv jaax. Yiem ziex norm deic-bung, yietc dauh bieiv nyei hnyouv, gunv ninh ganh nyei hnyouv maiv njiec. Oix maaih ceng-hlo, oix maaih jaauv win, oix nzaeng deic-bung, oix ndo wuov zoux hlo gunv mienh camv gunv deic-bung, oix duqv ndo wuov maaih zinh zoih camv weic mbuo ganh fai weic mbuo nyei deic-bung. Yietc dauh mienh gunv ganh maiv njiec, mingh zoux ziex nyungc waaic sic daaih hoic ziex baeqv ziex cin dauh mienh nyei maengc. Yietc dauh mienh nyei hnyouv gunv maiv njiec daaih, zoux cuotv hoic ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei mienh nyei maengc. Yietc dauh mienh hnangv, yietc dauh bieiv nyei hnyouv hnangv, haih zoux cuotv ziex nyungc. Yiem seix zaangc mbuo ndongc haaix zoqc yaac maaih naaiv buo nyungc qaqv. Ndongc haaix zoqc yaac maaih buo nyungc qaqv cui mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Naaiv deix buo nyungc qaqv se dorh mbuo mangc. Yietc nyungc se ganh nyei hnyouv oix, ganh nyei hnyouv oix. Da'nyeic nyungc seix zaangc nyei aapv eix. Ganh nyei hnyouv oix cui cuotv yietc nyungc domh qaqv daaih bun wuov dauh mienh zoux nyei sic. Jiex mingh da'nyeic nyungc seix zaangc nyei aapv eix. Seix zaangc nyei aapv eix yaac gengh henv gau. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei haih gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv, mv baac mbuo gunv duqv seix zaangc nyei aapv eix nor, mbuo ziouc haih dorngc, mbuo ziouc haih ziqc zuiz Tin-Hungh camv. Dongh wuov mbuo maiv haih gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv wuov deix nor, seix zaangc nyei aapv eix gunv mbuo nor, za'gengh hungh hec jiex. Hungh hec haic aqv. Dongh wuov mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv oix nor, mbuo maiv haih gunv duqv seix zaangc nyei aapv eix aqv. Seix zaangc nyei aapv eix yietc hnoi naaic cuotv ziex nyungc. Yietc hnoi baamh mienh zeix cuotv ziex nyungc ziex nyungc siang nyei jauv. Hnoi-hnoi maaih siang nyei aapv eix cuotv yiem mv norm lungh ndiev. Hnoi-hnoi maaih siang nyei za'eix cuotv. Baamh mienh yietc hnoi hnamv cuotv ziex baeqv ziex cin nyungc za'eix. Baamh mienh zoux cuotv ziex baeqv ziex cin nyungc za'eix. Mbuo mangc nyungc zeiv mbuo nyei cell phone. Cell phone hnyangx-hnyangx maaih siang nyei benx cuotv, maaih siang nyei zoux cuotv daaih. Cie, cie ndortc, domh cie, hnyangx-hnyangx maaih siang nyei cie zoux cuotv. Ih hnyangx maaic ndau wuov mv norm hnyangx nyei cie mv gaengh nzengc, dongh wuov ninh mbuo hnamv cuotv za'eix deix zungv aengx hnamv jienv aqv, hnamv jienv buih jienv corng jienv mingh aqv. Da'nyeic hnyangx mbuo oix zoux haaix nyungc cie? Da'nyeic hnyangx mbuo oix zoux haaix nyungc lui-houx? Da'nyeic hnyangx mbuo oix mbenc haaix nyungc jaa-sic? Mbuo oix zoux haaix nyungc ndau wuov cell phone cuotv? Da'faam hnyangx, da'feix hnyangx, baamh mienh nyei hnyouv hnoi-hnoi muonz-muonz buih jienv mbenc jienv siang nyei, siang nyei, siang nyei, siang nyei, siang nyei jauv. Weic zuqc mbuo baamh mienh daaih oix siang nyei. Haaix nyungc mbuo yietv duqv daaih longc douc liuz nor, maiv gunv ndongc haaix longx ndongc haaix nzueic, mbuo yaac funx gorngv loz mi'aqv. Zeiz nyei haac. Ba'hnyangx nyei cell phone ih hnyangx loz mi'aqv, yietc hnyangx loz mi'aqv. Aengx bieqc da'nyeic hnyangx, i hnyangx loz mi'aqv. Aengx bieqc da'faam hnyangx, buo hnyangx loz mi'aqv. Maiv gunv corc longx nyei corc siang nyei, maiv waaic, maiv ndau wuov haaix nyungc tiuv, mv baac mbuo funx gorngv loz mi'aqv. Njang hnoi cuotv siang, hnangv hnoi cuotv siang, da'nyeic hnyangx cuotv siang. Mv lauh naaiv bieqc 2024, zungv maaih ziex nyungc siang nyei oix cuotv daaih. 2023 nyei, mbuo za'naaic mborqv jaax-zinh gorngv benx loz nyei mi'aqv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Baamh mienh nyei eix naaic hnangv nor. Hnoi-hnoi kungx oix maaih siang nyei mueix, siang nyei, siang nyei, siang nyei, siang nyei benx cuotv. Liuz aeqv, mbuo nyei seix zaangc aapv eix nyei jauv mbuo cingx daaih maiv haih gunv mbuo ganh maiv njiec. Weic zuqc baamh mienh ganh oix zoux cuotv siang nyei. Baamh mienh ganh oix maaih siang nyei hnyouv, siang nyei oix. Ih jaax hnoi maaih mienh yaac mv daan hnangv naaic, lui-houx nzueic nyei, longx nyei, ba'hnyangx maaiz daaih nyei, ih hnyangx mbuo gorngv naaic yie nyei loz lui-houx. Taux zeiz siang nyei maaih deix zungv mv gaengh zuqv, maaiz daaih taux zeiz kuangx jienv biauv mv gaengh zuqv, mv baac mbuo gorngv benx loz nyei mi'aqv. Naaiv ninh ba'hnyangx maaiz daaih, ba'hnoi maaiz daaih, mv zeiz siang nyei mi'aqv. Cuotv yiem wuov lui-houx poux nyei, cuotv daaih mbuo mv gaengh maaiz benx mbuo nyei wuov, mbuo funx gorngv siang. Zien-zien daaih longx nyei, daaih dongh wuov deix ndie hnangv, mv baac mbuo zipv siang, mbuo maaiz siang daaih, mbuo za'naaic haiz maaih norm mueix, mbuo za'naaic oix norm mueix. Baamh mienh oix siang, nyungc-nyungc oix siang, oix siang, oix siang. Maaih deix yaac oix siang-auv siang-nqox. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo longc daaih lauh, naaiv lauh haic, loz haic aqv. Oix longc siang-auv siang-nqox. Baamh mienh maaih naaic nyungc oix. Baamh mienh maaih naaic nyungc hnyouv, oix duqv gauh longx, oix duqv gauh yaauc, oix duqv gauh siang. Gauh longx, gauh yaauc, gauh siang naaic, norm jaax-zinh naaic haaix dauh mborqv daaih? Haaix dauh funx daaih? Baamh mienh ganh dingc, baamh mienh ganh funx, haaix nyungc gauh siang, haaix nyungc gauh longx, haaix nyungc gauh yaauc. Baamh mienh nyei hnyouv dingc. Baamh mienh ganh nyei hnyouv hnangv nor dingc. Baamh mienh ganh nyei hnyouv hnangv nor oix. Liuz aeqv, zoux bun mbuo ziouc gunv mbuo ganh maiv njiec. Zoux bun mbuo lungh ndiev mienh gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec. Mbuo gunv mbuo ganh nyei hnyouv maiv njiec liuz aeqv, seix zaangc nyei jauv, aapv eix nyei jauv, hungh hec haih bieqc daaih gunv mbuo mi'aqv. Da'faam nyungc qaqv dongh yie gorngv taux mv deix buo nyungc qaqv dongh cui mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc se benx Saadaan seix hnyouv nyei sic. Mienh muoz-doic mangc mv deix buo nyungc naaiv. Mangc mv deix buo nyungc dongh wuov cui cuotv hnyouv qaqv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, zoux bun dauh baav, zoux bun camv dauh camv laanh maiv haih gunv ganh mv njiec liuz aeqv, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, dorngc Ging-Sou. Da'yietv, ganh nyei hnyouv eix, ganh nyei hnyouv oix. Mbuo mangc yiem ndau wuov nyei Aa^ndam caux Haawaa, yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, cing-nzengc huingx, nzueic haic nyei huingx. Tin-Hungh zeix daaih gengh nzueic gau, lungh ndorm ndau wuov nyei nziouv yaac maiv ba'laqc juangv, lungh muonz hmuangx yaac maiv ba'laqc namx. Aa^ndam Haawaa mv maaih domh lui-siouv zuqv. Ninh mbuo ndau wuov nyei zungv mv maaih yietc nyungc lui-houx zuqv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo zuqv lui-houx ei lungh ndiev nyei nziaaux-jorm, nziaaux-namx fai nziaaux-laangh. Taux juangv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zuqv camv yiemc nyei lui-houx buang jienv mbuo nyei sin, weic tengx mbuo siou jienv mbuo nyei sin jorm nyei jauv yiem jienv mbuo gu'nyuoz liuz, mv zoux bun mbuo namx jiex ndaangc, zoux bun mbuo butv baengc. Se gorngv ba'laqc yuoqv jiex ndaangc nor, mbuo yaac jaiv lui-houx zuqv bieqc deix, zuqv lui-houx bieqc nyei, ndau wuov nyei bun mbuo nyei sin haih duqv fong qiex liuz aeqv, jorm nyei jauv mv ba'laqc siou yiem mbuo nyei sin camv jiex ndaangc aeqv, hoic mbuo kouv. Namx nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zuqv lui-houx hoz weic tengx mbuo siou jienv mbuo nyei sin nyei jorm namx nyei jauv. Aeqv, mbuo mangc gaax yiem ndau wuov E^nden Huingx, Aa^ndam Haawaa mv maaih camv yiemc lui, mv maaih ndau wuov nyei i suiv gorng nyei lui duih mbiungc loh, oix zuqc zuqv duih mbiungc lui. Taux lungh juangv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv lui hoz hoz, zuqv hoz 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 nyei, zuqc daapc jienv matc, daapc jienv heh. Maiv, Aa^ndam Haawaa maiv maaih heh, maiv maaih matc, maiv maaih camv yiemc lui, maiv maaih camv nyungc lui, maiv maaih camv nyungc houx, yaac maiv maaih haaix nyungc muoc oix zuqc ndongx daaih, maiv maaih faanx caengx weic mba'hnoi ba'laqc jorm jiex ndaangc fai mv deix naaiv yietc nyungc yaac maiv maaih. Hungh hec gau bun ninh mbuo nziaaux maiv jorm jiex ndaangc, nziaaux maiv namx jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo jangx kuh yiem nyei hnangv. Aeqv, dongh wuov kuh yiem nyei dorngx mbuo baamh mienh bietv mv duqv yiem mi'aqv. Aa^ndam Haawaa gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec. Ninh mbuo gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec yiem E^nden Huingx. Aeqv, norm ziangh hoc naaic mv maaih seix zaangc nyei aapv eix. Da'yietv, gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec weic ninh mbuo mauv oix duqv caux Tin-Hungh guai fih ndongc. Weic ninh mbuo mauv naaic norm mauv, gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec, za'naaic ndau wuov nyei zuqc Saadaan seix hnyouv nyei sic, zuqc Saadaan gorngv nyei waac hlopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, hlopv jienv Haawaa nyei hnyouv. Saadaan seix hnyouv nyei sic, mbuo gunv ganh mbuo nyei hnyouv mv njiec nor, Saadaan daaih ndau wuov daaih seix mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo hungh hec suei aqv, hungh hec ndortv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc yietc nyungc Aa^ndam caux Haawaa gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec. Jiex daaih cingx daaih zuqc Saadaan mingh nduov ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Aeqv, ih jaax hnoi mbuo maaih buo nyungc qaqv cui bun mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh. Dongh wuov mbuo gunv ganh nyei hnyouv maiv njiec naaiv, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei ndau wuov nyei hnyouv eix naaiv, daaih corc zeiz yiem jienv nyei. Yiem jienv nyei, nyungc-nyungc baamh mienh mbuo oix siang oix longx, oix siang oix longx, oix gauh longx gauh siang gauh yaauc, gauh longx gauh siang gauh yaauc. Aeqv, naaiv aeqv, benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv mi'aqv, baamh mienh nyei hnyouv oix mi'aqv. Aeqv, jiex mingh mbuo aengx maaih seix zaangc nyei aapv eix aqv. Ih jaax hnoi seix zaangc nyei aapv eix camv jiex ndaangc mi'aqv. Lui-houx zorng-zuqv, zorng hmien, zorng sin, zorng mba'biei, zorng mba'zorng, zorng ndau wuov nyei, maaih mienh nqemh mba'zorng nangv, ndau borqv mba'zorng ndaauv, maaih deix nqemh mba'zorng ba'laqc ndaauv japv nangv, ndau wuov nyei, sin zaangc mbuo nyei la'kuotv ba'laqc bieqc haic, zoux bun la'kuotv aengx gauh mbong gauh hoz deix. Mbuo nyei hmien mueic maaih ziex norm dorngx nyauc mi'aqv, oix zuqc mingh baeng corng njorngh. Maaih ziex nyungc ndau wuov nyei buonv-sin ziangh sin nyei ziex norm dorngx maaih tiuv, maaih zoux siang, maaih goiv yienc ziex nyungc. Ni, aapv eix nyei jauv camv gau, camv haic. Mbuo nyei hnyouv oix yietc nyungc dongh wuov mbuo borngz maiv hingh mi'aqv. Jiex mingh aengx maaih seix zaangc nyei aapv eix bieqc daaih siang camv nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc longx maaih setv. Mbuo mienh ih zanc longc lui-houx, longc maeng, longc mbuov, longc siqv, longc yangh, longc baeqc, longc yangh gox, yangh lunx. Yietc dauh mienh maaih ziex laengc ziex laengc heh, maaih heh hlo, heh faix, heh ndaauv, heh nangv, maaih ziex nyungc setv, daapc yiem biauv nyei, daapc mingh zoux leiz-baaix nyei, daapc mingh zoux gong nyei, daapc mingh heh horngc nziaauc nyei, daapc mingh cangx heix nyei, buangh mienh camv, ndau wuov zoux cing-jaa nyei, puv, camv gau. Mingh yietc norm sic gen oix zuqc maaih yietc nyungc heh, maaih yietc nyungc lui-houx. Mingh yietc norm dorngx oix zuqc maaih yietc nyungc heh, maaih yietc nyungc lui-houx, maaih yietc nyungc setv. Ziex baeqv ziex nyungc nyei aapv eix bieqc daaih cuotv daaih gunv jienv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei eix mi'aqv. Liuz aeqv, Saadaan ziouc hiuv duqv loh, mbuo ganh nyei hnyouv oix naaic zungv camv gau, mbuo zungv gunv ganh mv njiec aqv. Liuz aeqv, seix zaangc nyei aapv eix bieqc daaih gunv jienv aqv, Saadaan aengx bangh naaic bieqc daaih jaa jienv loh, zoux bun mbuo za'gengh aqc gau, zoux bun mbuo ndau wuov za'naaic mv nzang mv nziepv nyei mienh aqv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx gorngv zoux bun mbuo benx buv longh buv dangv nyei mienh. Mbuo mangc gaax, maaih camv nyungc haic ni. Ih jaax hnoi ndau wuov dorh fu'jueiv yaac mv zeiz hungh hec aqv, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi mbuo dorh fu'jueiv hlo yiem norm baamh gen maiv hungh hec aqv. Aqc gau yietc lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Yiem Meiv Guoqv nyei deic-bung, domh mienh njaaux fu'jueiv, muangx waac njaaux fu'jueiv ei ndau wuov zinh ndaangc mbuo longc nyei za'eix dorh fu'jueiv wuov mv duqv aqv. Fu'jueiv ninh oix muangx oix ei meih yaac ei, ninh mv oix muangx mv oix ei meih. Meih longc biaav-bin fitv ninh maiv duqv. Meih longc ba'zangv mbaix ninh, Da'faanh mbaix ninh maaih naanx maaih dorngx bun nduov hungh jaa buatc zieqv duqv gorngv naaiv meih mborqv meih nyei fu'jueiv maaih naanx maaih hanh nor, meih zoux nduov wuov dorngc hungh jaa nyei leiz mi'aqv. Zuqc dingc zuiz, zuqc zorqv zuiz aqv. Hnangv naaic, ih jaax hnoi mbuo njaaux fu'jueiv yaac maiv hungh hec. Weic haaix diuc? Maaih camv nyungc haih zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv lunc daaih aqv. Ninh mbuo oix zoux ei ganh nyei hnyouv gauh camv, zoux ninh mbuo ganh nyei hnyouv oix naaiv ba'laqc hniev jiex ndaangc, ba'laqc camv jiex ndaangc bun ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, seix zaangc nyei aapv eix bieqc daaih gunv jienv i nyungc liuz aeqv, aengx Saadaan nyei nduov wuov jaa jienv nor bun mbuo gengh maiv hungh hec aqv. Dorh fu'jueiv naaiv maiv hungh hec yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem ganh norm deic-bung nor maiv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung maiv hungh hec aqv. Hnangv naaic mbuo aengx borqv mangc jienv mingh gapv-jaaix caux ganh nduov wuov oix zuqc caangv nduov wuov qangx aqv. Mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc doix-dekc ganh nyei hnyouv caux eix. Baamh mienh maaih ziex nyungc doix-dekc mbuo ganh nyei hnyouv caux doix-dekc mbuo ganh nyei eix camv haic, mienh muoz-doic. Zungv zoux bun mbuo ganh naaiv ndorm, nduov wuov nyei ndorm muonz haiz mv maaih njien-youh nyei hnyouv, zoux bun mbuo ganh maiv a'hneiv mbuo ganh. Nyungc zeiv nor maah, mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo yiem nyei dorngx, gorngv taux meih mbuo Janx-Zei Guoqv nyei, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv nyei yaac fih hnangv nyei. Yietc nyungc mbuo baamh mienh ih jaax hnoi mbuo hinc fai mbuo oix bun mienh buatc, oix bun mbuo, oix bun ganh dauh hiuv se mbuo nyei cell phone. Mbuo nyei cell phone naaic ndongc haaix gox? Nduov wuov nyei benx 2 hnyangx nyei cell phone fai, 8 hnyangx nyei cell phone fai, 3 hnyangx jiex daaih fai, 4 hnyangx jiex daaih nyei cell phone. Daan mbuo longc nyei cell phone naaic, mbuo yietv koi nqoi daaih, mbuo zorqv fangx, mbuo aamx fangx, mbuo ziux fangx, mbuo nduov wuov nyei bun mienh buatc mbuo nyei naaic hnangv. Maaih deix naaic ninh mbuo zungv haiz nyaiv mv bun mienh buatc. Gorngv ninh mbuo nyei phone ba'laqc loz haic, maiv caux ganh dauh nyei fih hnangv aqv. Ganh dauh nyei gauh siang, gauh nzueic, gauh yaauc, maaiz daaih gauh jaaix. Ninh mbuo nyei naaic maaiz daaih lauh haic aqv, aengx gauh zanc, corc zeiz mv zeiz jaaix nyei, aengx dongh zanc nyei. Liuz ninh mbuo zungv nduov wuov longc deix mv baac ninh mbuo haiz nyaiv maiv bun ganh dauh buatc. Weic zuqc haiz nduov wuov bun mienh buatc zieqv duqv gorngv mbuo nyei phone naaic mv maaih jaax-zinh nor, zoux bun mbuo ganh haiz hnyouv maiv kuh yiem, zoux bun mbuo ganh haiz puix ganh dauh maiv njiec. Maaih mienh maaih jaaix nyei cell phone maaiz duqv daaih nor, ninh mbuo da'eix longc daaih longc nqaengc nyei, da'eix oix sai liangx ganh dauh buatc, bun ninh mbuo buatc gorngv naaiv yie nyei phone gauh siang gauh yaauc, yie kouv hoh maaiz daaih. Naaiv maaih camv nyungc zoux bun mbuo baamh mienh nyei hnyouv maiv kuh yiem, zoux bun mbuo baamh mienh hnangv jaax oix zuqc ndouh saaix caux doic, oix zuqc ndouh saaix caux doic. Yie oix zuqc ndouh saaix caux yie nyei a'nziaauc doic, ndouh saaix caux yie nyei muoz-doic. Yie nyei muoz-doic maaih ziex dauh maaih nduov wuov phone siang mi'aqv, siang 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 siang, yietc hnyangx nduov wuov nyei duqv yietc norm siang phone, yietc hnyangx duqv yietc norm siang phone. Aeqv, yie mbu'ziex hnyangx yaac dongh wuov norm loz phone hnangv. Haiz nyaiv haic, haiz puix doic maiv njiec ni. Mv deix jauv naaiv zoux daaih ndoh jienv mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic aac. Zoux daaih ndoh jienv mbuo nyei hnyouv. Mingh taux caux mienh camv nyei dorngx, ganh dauh njiec njien nyei youh njiec njiec nyei, jeic duqv buangv hmien gau, koi ninh mbuo nyei điện thoại, koi ninh mbuo nyei cell phone daaih bun ganh dauh mangc duqv, mbuo haiz mv bungx laangc bun mienh mangc mbuo nyei aqv. Haiz mbuo nyei naaic loz haic, haiz mbuo nyei naaic maiv hnangv mienh nyei siang, hnangv mienh nyei yaauc. Haiz zoux bun mbuo ganh za'naaic hnangv nor, haiz mbuo nyei hnyouv hniev jienv njiec, ngatv jienv mbuo ganh njiec. Ganh dauh koi nqoi daaih, gorngv duqv mbui, gorngv duqv seix nyei bun ganh dauh buatc, aeqv, mbuo qo qo nyei, mbuo so so nyei, maiv haih gorngv mbui, maiv haih hnangv ganh dauh. Hnangv naaic, maaih camv nyungc haih zoux bun mbuo baamh mienh ih jaax hnoi benx maaih ndouh saaix nyei hnyouv, benx maaih ndouh saaix nyei doic. Liuz aqv, meih yaac maaih mv maaih yaac mingh gaav siang, yie maaih mv maaih yaac mingh gaav siang, gaav gaav qiemx nzoih nzengc zaeqv daaih, zungv mv maaih ndau wuov nyaanh daaih gaux jaauv mbuo nyei zaeqv. Weic mbuo nyei hnyouv mbuo gunv mbuo ganh maiv njiec. Weic mbuo nyei hnyouv gunv ganh mv njiec daaih zoux bun mbuo dauh baav mienh. Mv zeiz yietc zungv oc, maaih mienh butv zoih, maaih mienh benx nyei lorqc, mv zuqc qiemx zaeqv lorqc. Ndau yietc hnyangx yietc norm siang, yietc hnyangx yietc norm siang, ziex norm siang yaac maaih nyei. Maaih mienh gengh maaiz duqv nyei, mv baac maaih mienh maaiz mv duqv ni. Maaih mienh maaiz mv duqv liuz wuov, dongh maaiz mv duqv wuov deix wuov, hniev hnyouv mi'aqv, kuonx hnyouv mi'aqv, haiz ndau wuov nyei zatv mbuo ganh njiec mi'aqv, haiz maiv haih duqv bungx nqoi hnangv ganh dauh mi'aqv. Aeqv, dongh maaih wuov deix, maaih deix yaac gengh ndau wuov nyei sai liangx duqv nqaengc haic. Maaih deix yaac ndau wuov nyei longc duqv nqaengc haic zoux bun ganh dauh mv kuh yiem hnyouv. Mv gunv hnangv haaix nor, naaiv benx mbuo nyei hnyouv oix, benx mbuo nyei hnyouv eix, zoux bun mbuo baamh mienh benx cuotv daaih nyei sic. Maaih, mbuo maaih ndau wuov nyei i nyungc zoux bun mbuo baamh mienh doix-dekc doic. Yietc nyungc se mbuo nyei hnyouv eix. Mbuo nyei hnyouv eix caux mbuo ging hnyouv nyei eix doix-dekc jaax. Mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei hnyouv eix caux mbuo ging hnyouv nyei eix ninh doix-dekc doic. Yie porv mengh bun mbuo muangx taux mv deix i norm, mv deix i joux waac mv fih hnangv oc. Mienh muoz-doic gan jienv mingh nor mbuo haiz yie gorngv nyei waac nyungc baav waac naaic, ndau wuov siang nyei bun mbuo haiz mv haiz guenx, weic zuqc mbuo baamh mienh daaih mv longc guenx. Liuz mbuo daaih mv maaih, maaih deix yie mingh hoqc Janx nyei, duqv Janx nyei waac daaih nor, qaqv lorz mbuo mienh waac, maiv hiuv duqv lorz haaix joux waac daaih haih doix haih puix dongh wuov Janx nyei waac. Naaiv nor yie ndau wuov mv fungc zoux yie lorz daaih nyei waac maaih deix se nziex hnangv deix mbuo mienh nyei, maaih deix nziex mv nangc hnangv mbuo mienh nyei waac, mv baac tov zuiz weic zuqc mv haih lorz mv duqv ganh nyungc waac. Liuz yie ndau wuov lorz daaih mbuo mienh nyei waac hnangv nor, ndau wuov nyei hnyouv eix, Janx waac nor gorngv desires, personal desires. Mbuo ganh nyei oix, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv eix naaic, yie mbuo mienh waac lorz mv duqv, yie za'naaic longc hnyouv oix fai ndau wuov hnyouv eix. Mbuo caux mbuo ging hnyouv nyei eix. Ging hnyouv nyei eix naaic se benx ndau wuov mbuo hnamv duqv ndaauv. Hnyouv eix se mbuo oix wuov norm ziangh hoc yie buatc naaiv siang, yie buatc yaauc, yie ziouc gaanv jienv longc aqv. Buatc ninh nyei setv nzueic yie ziouc longc aqv. Wuov dauh maaih nyei yie yaac oix maaih, wuov dauh duqv yie yaac oix duqv. Ninh maaih yie mv maaih, yie za'naaic haiz puix ninh maiv njiec. Naaiv hnyouv eix, hnyouv oix naaic, liemh douh minc zinh wuov norm ziangh hoc buatc nzueic, buatc siang, buatc yaauc hnangv ziouc longc aqv. Ndau wuov ging hnyouv nyei eix naaic tengx mbuo hnamv taux gorngv, o, zeiz nyei naaiv siang nyei, yaauc nyei, nzueic nyei, mv baac yie qiemx zuqc nyei fai? Yie zungv maaih norm mi'aqv. Liuz yie nyei mv ndongc naaiv siang, mv ndongc naaiv yaauc, mv baac yie mv qiemx zuqc aqv. Liuz nor mbuo haih hnamv gorngv, o, hnangv naaic zeiz nyei siang nyei yaauc nyei, mv baac yie mv qiemx zuqc hnangv nor, yie mv zuqc longc aqv. Se gorngv yie qiemx zuqc nor, yie ndau wuov longc hnangv. Yie mv qiemx zuqc nor, za'naaic benx mauv nyei mi'aqv. Mv qiemx zuqc naaic za'naaic benx mauv. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh gunv ganh nyei hnyouv mv njiec se ndau wuov hnyouv eix naaic aqv, ziux ganh nyei hnyouv, ziux ganh nyei m'zing oix hanc nyei mbuo ziouc longc aqv. Mbuo mv hnamv taux gorngv qiemx zuqc nyei fai, longc jienv nyei fai, mv hnamv taux naaic. Hnyouv eix naaic mv tengx mbuo corng taux mbuo ganh gorngv qiemx zuqc nyei fai, longc jienv nyei fai, mv hnamv taux naaic. Kungx oix hnangv, oix ziouc longc, oix ziouc longc, oix ziouc longc, oix ziouc longc. Mv baac ging hnyouv nyei eix se tengx mbuo corng gauh ndo. Zeiz nyei siang nyei, nzueic nyei, yaauc nyei, mv baac naaic gaax yie ganh, yie qiemx zuqc nyei fai? Jiex mingh naaic gaax yie ganh, naaiv longc jienv nyei fai? Se gorngv yie qiemx zuqc naaiv longc jienv nyei nor, o, nziex yie oix zuqc ndau wuov oix zuqc longc aqv. Gaav zeqv fai hnangv haaix nor mingh zornc duqv daaih yie oix zuqc longc aqv. Mv baac se gorngv yie maiv qiemx zuqc, naaiv yaac mv longc jienv bun yie. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv eix ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, hnangv naaic meih mv qiemx zuqc longc lorqc. Meih mv qiemx zuqc weic zuqc mv longc jienv bun meih, meih haih jiex duqv mingh nyei. Meih maaih nyei naaic gauh loz deix mv nangc siang hnangv, gauh donc deix hnangv, mv baac meih mv qiemx zuqc nor meih ziouc haih jiex duqv mingh aqv. Hnangv naaic mbuo yietc nyungc baamh mienh, mbuo nyei hnyouv eix fai mbuo nyei hnyouv oix caux mbuo ging hnyouv nyei jauv doix-dekc jaax, doix-dekc doic. Hnyouv eix se douh minc zinh. Ging hnyouv nyei eix se hnamv ndaauv hnamv duqv ndo nyei haih naaic waac mbuo ganh. Ih jaax hnoi mienh, maaih mienh camv haic. Maaih qaqv orn hnangv yie gorngv nor, maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz, haih gunv duqv mienh maanh, haih gunv duqv baeqc fingx, gunv duqv janx, gunv duqv saeng-kuv, gunv duqv hieh zoih. Mv baac hnangv nor, mbuo mv haih gunv mbuo ganh nyei hnyouv mv njiec. Maaih ziex dauh domh hungh diex gunv deic-bung duqv. Putin, Vladimir Putin, dongh wuov Russia nyei domh bieiv dauh, ninh haih gunv duqv ndau wuov nyei ziangh norm guoqv nyei baeqc fingx njiec. Mv baac ninh gunv duqv ninh ganh nyei hnyouv, gunv duqv ninh ganh nyei hnyouv eix. Mangc gaax ih zanc zoux nyei sic maaih ziex nyungc zoux cuotv daaih hnangv nor. Maaih ziex dauh domh bieiv gunv duqv ganh nyei baeqc fingx njiec, gunv duqv ganh nyei deic-bung njiec, mv baac gunv ganh nyei hnyouv mv njiec, zoux zuiz daaih. hoic mienh camv. Setv mueiz ziangh hoc bun mbuo zaah deix mbuo ganh. Mbuo oix dorngc oix setv nor, ziangh hoc yie bun mbuo zaah deix mbuo ganh taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Mienh muoz-doic, mbuo duqv juangc jienv hoqc daaih duqv biei nzunc mv nzunc aqv. Maaih deix duqv juangc jienv borqv jienv borqv jienv mingh nor, meih mbuo se duqv hiuv duqv gorngv mbuo hoqc taux ih muonz fai ih ndorm se haaix nyungc, haaix norm dorngx wuov dorh mbuo daaih taux naaiv benx setv mueiz nyei ziangh hoc. Dongh wuov mv duqv juangc jienv yiem jiez gorn hoqc daaih nor, yietv bieqc ndau wuov ih muonz fai ih hnoi nyei norm nziex, maaih deix jiex daaih wuov mbuo mv duqv hoqc fai mv duqv mangc taux norm nziex, mv nangc maaih dorngx borqv, mv baac mv benx nyungc. Setv mueiz daaih yie dorh mbuo zaah taux mbuo ganh, lengc jeiv nyei taux mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh nyei fai? Mienh muoz-doic, mbuo maaih gapv-jaaix bun taux ziex nyungc, mv baac mbuo maaih gapv-jaaix weic taux mbuo ganh nyei fai? Meih duqv dingc hnyouv oix mingh yietc norm dorngx liuz setv mueiz daaih mingh ganh norm dorngx maaih nyei fai? Yie sienx gorngv maaih nyei. Dauh dauh mienh maaih nzengc, yie ganh yaac maaih. Mbuo dingc ziangx hnyouv oix mingh yietc norm dorngx, oix zoux yietc nyungc setv mueiz daaih, mbuo za'naaic tiuv hnyouv mingh ganh bung aqv ni. Naaiv mbuo zungv maaih ndau wuov, maaih dorngx doix-dekc caux mbuo ganh. Mbuo zungv doix-dekc caux mbuo ganh mi'aqv. Dingc ziangx hnyouv yiem wuov, mv baac setv mueiz daaih tiuv mingh ganh bung. Mbuo zungv maaih doix-dekc caux mbuo ganh aqv. Meih duqv dingc hnyouv oix zoux yietc nyungc, mv baac setv mueiz daaih tiuv hnyouv mingh zoux ganh nyungc nyei fai? Maaih nyei. Yie yaac maaih nyei. Mbuo mouz dauh maaih. Meih duqv laengz waac bun meih ganh gorngv, yiem naaiv mingh yie yietc liuz maiv zoux mv nyungc, yie yietc liuz mv mingh norm dorngx, yie yietc liuz maiv seix naaiv, yie yietc liuz mv gorngv naaiv aqv. Mv baac daaux nzuonx daaih aengx gorngv aengx zoux, aengx ndau wuov mingh dongh wuov meih laengz liuz waac bun meih ganh nyei fai? Maaih deix mbuo ganh laengz waac bun mbuo ganh. Laengz jienv gorngv, yie ndau wuov seix liuz mv deix jauv gaux aqv. Yie naaiv mingh yie maiv zoux, yie naaiv mingh yie maiv nyanc, yie naaiv mingh yie mv gorngv, yie naaiv mingh yie maiv mangc, yie naaiv mingh yie mv ciepv aqv. Setv mueiz daaih laengz liuz waac bun mbuo ganh daaux nzuonx daaih, aengx mingh zoux gauh longx deix. Yie mv ndouv zinh nor, yie naaiv mingh hingv gengh se a'hmuangx naaic ndau wuov nyei ndouv ndortv camv gau, gengh zoux ga'naaiv hngongx sic ndau wuov nyei. Ih zanc naaiv qiemx zaeqv hlo gau, hnangv naaic yie naaiv mingh hingv yie maiv ndouv lorh, yie dingh njiec maiv ndouv aqv. Yie ziex hnoi, yietc hnoi yie hnoi dorngx hnangv, aengx da'nqaang bieqc ndiev casino mi'aqv, aengx zueiz jienv wuov ndouv gauh longx deix, aengx gaav zaeqv gauh hlo, mingh gan ziex dauh ziex dauh gaav zaeqv ndui ndui nyei, qiemx zaeqv aengx gauh hlo jiex. Mbuo baamh mienh naaiv nyei hnyouv gengh aqc duqv gunv haic. Mbuo gengh aqc duqv gunv mbuo ganh nyei hnyouv haic. Mbuo nyei hnyouv naaiv mbuo gunv maiv njiec, dorh mbuo mingh zoux cuotv ziex nyungc zuiz, zoux cuotv ziex nyungc waaic nyei jauv. Meih duqv dingc hnyouv, meih duqv dingc daaih oix maaih haaix nyungc gapv-jaaix bun meih ganh nyei fai? Mienh muoz-doic, hnyangx aav lamh deix dorngx aqv. Ih hnyangx 2023 naaiv aav lamh deix dorngx aqv. Mbuo yiem 12 hlaax aav lamh deix dorngx aqv. Mv lauh mbuo bieqc siang-hnyangx. Maaih mienh bieqc siang-hnyangx nor, ninh mbuo gorngv, O, yie oix laengz jiex siang-ngaengc waac bun yie ganh. Meiv Guoqv nyei waac gorngv New Year resolutions. Dongh wuov loz-hnyangx yie zoux dorngc nyei fai loz-hnyangx zoux maiv taux nyei, dongh yie dingc jienv ndau wuov 2023 yie oix zoux yie mv duqv zoux wuov fai zoux gau mv taux dauh, zoux gau maiv dunh yunh wuov, bieqc 2024 nor yie oix zoux gauh longx, yie oix zoux taux duqv, yie oix mingh taux duqv. Liuz wuov maaih mienh dingc, maaih mienh laengz ngaengc waac bun ninh mbuo ganh hnangv nor, maaih mienh dingc hnyouv bun ninh mbuo ganh hnangv nor. Mienh muoz, meih mbuo ni? Meih mbuo yiem loz-hnyangx naaiv maaih haaix nyungc gapv-jaaix mbuo dingc daaih bun mbuo ganh nyei fai? Fai mv duqv maaih gapv-jaaix jiex? Yiem yie nyei maengc yie mv maaih haaix dauh njaaux jiex, mv maaih haaix dauh gorngv jiex taux dingc gapv-jaaix bun yie ganh. Yie daaih mv maaih gapv-jaaix, mv maaih bouc bun yie ganh. Liuz aqv, mv nzunc naaiv mbuo duqv juangc jienv hoqc dorng dingc gapv-jaaix bun mbuo ganh. Mbuo gorngv taux dingc gapv-jaaix bun mbuo ganh, dingc gapv-jaaix caux, maaih gapv-jaaix caux Tin-Hungh, maaih gapv-jaaix caux a'nziaauc doic, maaih gapv-jaaix caux hmuangv doic, maaih gapv-jaaix caux gong-ziouv, maaih gapv-jaaix caux ziex yiemc, ziex yiemc, ziex yiemc, ziex yiemc nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mbuo mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh ni, mbuo maaih nyei fai? Se gorngv mv maaih nor, bieqc siang-hnyangx, bieqc siang-hnyangx mbuo oix maaih fai? Mbuo oix maaih nyungc baav gapv-jaaix zaangv mbuo ganh, tengx bun mbuo ganh maaih yietc nyeic maiv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, maiv zoux zuiz hoic mbuo ganh, maiv zoux zuiz hoic mbuo nyei hmuangv doic, maiv zoux zuiz hoic mbuo nyei nziaauc doic, jiu-baang doic la'haic, maaih nyei fai? maaih nyungc baav gapv-jaaix dongh wuov meih oix jiez gorn dingc nyei fai? Se gorngv meih maiv maaih nor, yie oix ndou saaix meih gorngv meih oix zuqc maaih. Mouz dauh mienh oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo haih nyanc duqv, haaix nyungc mbuo haih hopv duqv, haaix nyungc mbuo haih mingh duqv, haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc mangc, mv horpc zuqc muangx, maiv horpc zuqc samx, maiv horpc zuqc zuotc, maiv horpc zuqc hnamv, maiv horpc zuqc buih, maaih camv haic. Se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix gunv mbuo ganh nor, yie oix ndou saaix mbuo gorngv bieqc siang-hnyangx bun mbuo maaih gapv-jaaix dorh mbuo ganh nyei maengc, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo mv zuqc zoux bun mienh a'hneiv mbuo lorqc. Mbuo maiv haih zoux bun mienh camv a'hneiv mbuo lorqc. Maiv haih aqv. Mbuo ganh nyei hmuangv doic naaic, mbuo zungv maiv haih zoux bun dauh dauh a'hneiv mbuo. Maiv haih. Yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih maaih, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo maaih biaa muoz fu'jueiv, i muoz dorn, buo muoz sieqv. Ih zanc maaih ndau wuov buo muoz guaa fun. Yie maiv haih zoux horpc dauh dauh fu'jueiv nyei hnyouv. Yie yaac maiv haih zoux horpc dauh dauh nyei guaa fun nyei hnyouv. Yie mbuo i hmuangv ganh, yie yaac maiv haih zanc-zanc zoux horpc yie m'sieqv dorn nyei hnyouv. Maaih qangx yie zungv maiv haih zoux horpc yie ganh. Dingc hnyouv oix zoux yietc nyungc, setv mueiz daaih mingh zoux ganh nyungc. Hnangv naaic mbuo maaih camv nyungc dongh wuov mbuo mv zuqc dingc gapv-jaaix bun mbuo ganh, bun mbuo hnamv longx deix dingc gapv-jaaix bun mbuo ganh. Matv^taai Sou 18, tov zuiz, Matv^taai Sou 15 zaang 18 taux 20 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Mienh nyanc haaix nyungc bieqc nzuih ziouc njiec ga'sie, nqa'haav ziouc bungx cuotv mi'aqv. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv, bun mienh maaih uix, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Mienh muoz-doic aac, Matv^taai Sou 15 zaang gengh mbuox mbuo, oix zuqc faix fim mbuo ganh nyei hnyouv, faix fim gunv longx mbuo ganh nyei hnyouv. Mv dungx bun mbuo nyei hnyouv oix, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv eix dorh mbuo mingh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, fai zoux dorngc mbuo ganh, fai zoux hoic zuqc mbuo ganh. Nzuih gorngv cuotv nyei waac se yiem hnyouv daaih. Hnyouv maiv hnamv taux nor, nzuih ninh maiv haih gorngv. Nzuih ganh naaic maiv haih dongz. Nzuih mbietc naaic ninh ganh maiv haih zoux gong. Cuotv liuz m'nqorngv-famv njaaux ninh, m'nqorngv-famv mbuox ninh gorngv oix zuqc gorngv haaix nyungc waac, oix zuqc ndau wuov nyei longc haaix bung nyei, haaix nyungc nyei qaqv daaih zoux bun mbuo nyei nzuih caux mbuo nyei mbietc zorpc jienv, kamx-bui zorpc jienv, gorngv duqv waac junh. Nzuih ganh naaic maiv haih zoux gong. M'nqorngv-famv oix zuqc njaaux ninh, oix zuqc mbuox ninh gorngv. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv daic ninh, nzuih liemh maiv haih gorngv waac. Meih qaqv nauz dapv wuov dauh baengc mienh nyei m'normh aac, nauz gau ninh m'normh gingx mbaaix nzengc mv baac ninh maiv haih gorngv cuotv waac lorqc, weic zuqc ninh m'nqorngv-famv mv dorh ninh nzuih gorngv waac ni. Hnangv naaic, nzuih gorngv cuotv nyei waac se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Buoz-zaux, buoz zoux nyei gong se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Zaux mingh nyei dorngx se yiem hnyouv cui cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh gorngv nyei waac, hnamv nyei jauv, zoux nyei, mingh nyei, se benx mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo setv mueiz aqv. Lai aac, juix ziangh hoc nzuonx bun meih, oix bun mbuo yietc zungv juangc jienv hnamv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv maaih nor, oix bun mbuo hnamv taux jiez gorn dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh. Se gorngv mbuo nyei gapv-jaaix ba'laqc hniev jiex ndaangc, mbuo nyei gapv-jaaix ba'laqc hlang jiex ndaangc, dongh wuov nqaeqv mienh zoux bun mienh maiv haih bieqc caux mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc aengx zoix samx mangc, aengx zorc mbuo nyei gapv-jaaix daaih, mv dungx bun ba'laqc hlang jiex ndaangc, mv maaih haaix nyungc longx nyei jauv haih bieqc duqv, yaac mv dungx ba'laqc aiv jiex ndaangc, mv maaih bouc haaix nyungc oix bieqc bieqc oix cuotv cuotv, hnangv naaic yaac mv tengx mbuo. Mbuo baamh mienh dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih gapv-jaaix weic zaangv mbuo nyei hnyouv, zaangv mbuo nyei sienx fim, zaangv mbuo nyei lingh wuonh, mv bun mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, yaac mv bun mbuo zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, yaac mv bun mbuo zoux dorngc baamh mienh dingc daaih nyei leiz. Naaiv se juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv aengx mangc taux gapv-jaaix caux ganh yiem da'feix nzunc fai yiem naaiv nqa'haav laai nzunc. dorh jienv mbuo aengx nzuonx daaih mangc hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, maaih haaix nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor zaah, mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor gunv duqv ganh. Lengc jeiv nyei hnangv jang fin-saeng gorngv nor, yiem seix zaangc naaiv deix buo nyungc dongh wuov haih dorh mbuo, cui mbuo, mv gunv ganh nyei hnyouv oix fai seix zaangc nyei aapv eix fai Saadaan seix hnyouv nyei sic, mbuo oix zuqc haih maaih gapv-jaaix, haih gunv duqv ganh, ganh nyei hnyouv oix. Zeiz nyei baamh mienh maaih hnyouv oix camv nyei lorqc, mv baac mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix gorngv haaix nyungc horpc fai maiv horpc, haaix nyungc zoux daaih haih waaic fai maiv haih waaic. Hnangv maaih deix nor, ganh nyei hnyouv oix, hnangv jang fin-saeng gorngv, ganh nyei hnyouv oix dorng jienv jaa mv baac mv haih gunv ganh orqc. Ei jienv ganh nyei hnyouv oix, oix cuotv wuov naaic mingh, mingh saau, mingh zoux zuiz, mingh zoux pa'li pa'laaix. Hnangv nor nqa'haav zoux bun nyungc, zoux bun hmuangv doic mbaaix, guangc auv guangc nqox, maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc nzuonx daaih hnamv zaah taux mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem mbuo ganh orqc. Mbuo ganh oix zuqc gunv jienv ganh haaix nyungc waaic nyei, haaix nyungc mv benx nyei, mbuo ganh oix zuqc gunv jienv orqc. Mv zeiz ei jienv mbuo hnyouv oix mingh, mbuo hnyouv oix zoux nyungc, mbuo ziouc zoux nzengc nor. Mv haih hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc gunv jienv aengx caux jienv yiem seix zaangc nyei aapv eix fih hnangv nyei orqc. Mangc gaax yiem seix zaangc nyei maaih ziex nyungc nyei haih nduov mbuo orqc. Liuz mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei maaih ngaih gapv-jaaix caux yiem naaiv seix zaangc nyei aapv eix aengx caux jienv nqa'haav laai orqc, maaih Saadaan haih seix hnyouv nyei sic haih daaih nduov mbuo. Naaiv longc jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo dangv jienv naaiv deix orqc, Saadaan dongh haih dorh ziex nyungc nyei jauv-louc daaih nduov mbuo ndortv njiec zuiz. Hnangv nor ga'kengx buatc liuz naaiv deix jauv orqc, duqv mangc taux deix gapv-jaaix caux ganh nqa'haav laai nzunc. Hnangv haaix nor njaaux deix ga'kengx yie gengh buatc njaaux duqv yie ganh nyei orqc. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv oix hnangv. Se gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv oix, yie oix nyungc, yie ei yie ganh nyei hnyouv, mv gunv haaix dauh nor, norm hnamv daaih mbuo mv haih zorpc duqv mienh orqc, mv haih zorpc duqv mienh camv yiem naaiv lungh ndiev, yaac mv haih zorpc duqv mbuo nyei hmuangv doic njiec orqc. Laaih ndau wuov meih gorngv deix buo nyungc mv baac yie buatc fin-saeng gorngv lorqc, gorngv hnyouv oix fai sin zaangc aapv eix fai Saadaan. Hnangv naaic gaax fin-saeng, mbuo buatc dauh baav mienh naaic za'gengh maaih mv deix qaqv fai aapv eix fai hnyouv oix naaic za'gengh hlo haic, za'gengh gunv nzengc ninh mbuo nyei maengc, za'gengh zoux bun ninh mbuo naaic za'gengh kouv gorx ninh mbuo ganh mv haih hingh. Ih hnoi naaic fin-saeng hnangv haaix nor haih tengx dongh maaih deix hnyouv oix ba'laqc henv jiex ndaangc fai aapv eix ba'laqc hlo jiex ndaangc fai Saadaan fai mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex, hnangv haaix nor haih hingh jiex dongh deix jauv. Weic zuqc mv deix sic naaiv nziex haih baeng ziex dauh haih yangh dorngc jauv, zoux dorngc sic nyei aqv. Naaiv maaih haaix nyungc za'eix fai maaih haaix nyungc qangx fai maaih haaix nyungc dongh haih mbuox taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc hnyouv oix ba'laqc hlo ba'laqc henv, aapv eix ba'laqc hlo ba'laqc henv haic. Naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor simv, hnangv nor haih hingh jiex nyungc Saadaan, fin-saeng duqv tengx tipv deix duqv nyei fai? Hnangv nor haih hingh jiex. Duqv nyei, ga'kaeqv naaiv oix zuqc dorh ninh mbuo bieqc taux, tov zuiz, ndau wuov nyei oix zuqc dorh ninh mbuo bieqc taux ndau wuov zaah ganh bieqc ganh nyei hnyouv. Meiv Guoqv nyei waac heuc self analysis. Self analysis se dorh ninh mbuo mingh zaah mangc taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo maaih dorngx mv buangv hnyouv ninh mbuo ganh. Mbuo baamh mienh maaih dorngx mv buangv hnyouv mbuo ganh yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv naaic maaih ziex norm kungx nyei dorngx. Se gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo maaih kungx nyei dorngx, mbuo maaih kuotv, mbuo maaih dorngx dongh wuov ninh kungx mi'aqv liuz nor, mbuo qaqv dorh ga'nyiec nyei daaih dinh, dinh ga'nyiec nyei liuz aeqv, laaic zoux bun gu'nyuoz hnyouv duqv kuh yiem, zoux bun gu'nyuoz hnyouv haih buangv. Mbuo qaqv dorh daaih dinh ga'nyiec nyei mv baac dinh mv zuqc gu'nyuoz hnyouv. Mbuo jaa ga'nyiec dorh mv nyungc nzueic, maaiz nyungc maaiz nyungc, zoux nyungc zoux nyungc, mv baac mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv ninh kungx mingh, norm kuotv naaic ninh kungx mingh nor, ga'nyiec meih jaa ndongc haaix camv, meih an ndongc haaix camv, ninh gu'nyuoz hnyouv ninh mv buangv. Liuz nor dauh mienh daaih zoux jienv mingh taux ninh daic, zoux ninh taux ninh guei seix hnangv. Oix zuqc tengx ninh ndau wuov bieqc hnyouv taux ninh ganh. Naaiv hnoi oix zuqc dorh ninh mingh hnamv taux zinh ndaangc ninh nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh ninh hlo. Ninh nyei oix zuqc mienh mangc taux ninh nyei loz-maengc, dongh wuov ninh benx fu'jueiv faix nyei maengc. Liuz wuov taux ninh benx ndau wuov sieqv dorn houh saeng. Maaih deix ndau wuov faix nyei domh mienh diex maac dorh ninh nyei jauv, ndortv hnyouv nyei jauv. Maaih deix ninh hlo benx ndau wuov sieqv dorn houh saeng, dongh wuov gan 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 ziex dauh mv duqv longc, gan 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 ziex dauh mv duqv longc. Naaiv yaac zoux bun maaih dorngx ndortv hnyouv yiem naaic gu'nyuoz mi'aqv. Liuz dorng jaa daaih maaih deix yaac ndau wuov dorng jaa mv benx, auv maiv ziepc zuoqv bun mbuo fai nqox maiv ziepc zuoqv bun hnyouv bun mbuo fai maaih camv nyungc benx cuotv yiem ninh nyei maengc daaih zoux bun ninh gu'nyuoz nyei deix kuotv naaic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, maaih ziex norm ziex norm dorngx. Aeqv, ninh zoux ga'nyiec naaic zoux daaih zotv gu'nyuoz, dinh gu'nyuoz naaic dinh mv zuqc. Liuz ninh daaih qaqv zoux yiem ga'nyiec hnangv. Hnangv naaic oix zuqc yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc oix zuqc dorh ninh mingh zaah mangc ndau wuov nyei yietc dauh yietc dauh nyei jauv mv fih hnangv. Aengx zuqc aengx mangc taux ninh nyei sienx fim. Maaih deix mienh ndau wuov sienx Tin-Hungh daaih, zuqc ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux doqc ninh mbuo. Maaih deix zoux, maaih deix ninh mbuo ganh nyei fin-saeng zoux hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ndortv hnyouv yiem ninh mbuo ganh nyei fin-saeng fai yiem ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux doqc mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh, aengx zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv yiem mbuo ganh nyei maengc, haih ndortv hnyouv yiem mbuo nyei lingh wuonh, haih ndortv hnyouv yiem mbuo nyei sienx fim, haih ndortv hnyouv yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv, maaih camv nyungc nyei. Hnangv naaic oix zuqc ndau wuov zaah wuov dauh mienh nyei maengc ganh ca'lengc caux ganh dauh nyei. Se ndau wuov yie buatc ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, Janx-Zei mbuo mienh caux Janx daaih ba'miuh daaih zaah fingx camv nyei. Buatc ndau wuov m'deix naaic ndau wuov ba'duqv hiuv hoic fai Saadaan nyei aapv eix hoic ndau wuov fai ndau wuov mingh buov in, buov in baeqc, buov in zung, buov zoux ziex nyungc ziex nyungc jauv nyei. Liuz naaiv ninh mbuo za'gengh mingh yangh dorngc deix jauv, zoux dorngc deix sic naaic, ninh mbuo mingh guangc ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc guangc maiv duqv, guangc maiv duqv mv baac buatc ninh mbuo nqa'haav ndau wuov ninh mbuo lorz buatc Tin-Hungh, mbuo maaih sienx Giduc mienh ninh mbuo liepc duqv norm gorn oc. Liuz nor haaix dauh buov in nyei mienh heuc ninh mbuo dorh mingh norm dorngx nor, ninh mbuo tengx ndau wuov tengx zorc, tengx guangc in, guangc duqv ndutv, benx siang-mienh siang-maengc aqv. Naaiv buatc maaih za'gengh camv gorx, ih zanc naaiv za'gengh camv gorx, ninh mbuo hungh jaa zunv ziangx feix fuc ninh mbuo, ninh mbuo zoux cuotv deix sic naaiv. Naaiv ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyungc fin-saeng hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih daux gaux doqc Ging-Sou baaux nzung liuz nor, deix taux ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc tengx ninh mbuo nanv sin mborqv sin haaix zoux, ninh mbuo za'naaic guangc ndutv mi'aqv. Yie buatc yietc nyungc se Singx Lingh fai Ging-Sou fai maaih deix Tin-Hungh nyei qaqv fai tengx ninh mbuo, buatc ninh mbuo hingh jiex, buatc ninh mbuo hingh jiex. Ninh nor hnangv aapv eix fai heuc oix fai deix jauv naaic, mv deix sic haih tengx duqv hingh jiex nyei fai? Naaic oix zuqc tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux douz zong nyei zuiz. Dongh wuov ninh mbuo mingh wuov ninh mbuo nyei treatment center. Ninh mbuo mingh ninh mbuo treatment center naaic, ninh wuov yietc norm tengx ninh mbuo bieqc hnyouv borngz duqv hingh se douz zong nyei zuiz naaic. Yie hiuv duqv gorngv yiem wuov ninh mbuo nyei treatment center naaic, ninh mbuo zuqc lengc jeiv nyei tengx deix mienh borngz taux mbuo douz zong nyei zuiz. Naaic douz zong nyei zuiz se ndau wuov ninh gan maaih deix benx lingh wuonh nyei qaqv, benx Saadaan zoux nyei gong. Benx Saadaan zoux nyei gong. Se gorngv ei mbuo ganh nyei banh zeic mbuo guangc naaic gengh maiv dauh haih guangc duqv ndutv. Maiv dauh haih guangc duqv ndutv. Yietc nyungc aeqv, oix zuqc tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei douz zong nyei zuiz. Jiex mingh aeqv, da'nyeic nyungc aeqv, tengx ninh mbuo oix zuqc mbenc ninh mbuo nyei hnyouv, mbenc ninh mbuo nyei hnyouv daaih borngz dongh wuov ninh mbuo nyei in, borngz dongh wuov ndau wuov nyei gunv ninh mbuo nyei norm qaqv. Dongh deix naaic se gorngv mv bangc ndau wuov Singx Lingh nor, mbuo maiv, da'yietv maiv haih ndau wuov pitv mv ndutv douz zong nyei zuiz. Da'nyeic daaih mbuo maiv haih gunv mbuo ganh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh mbuo nyei hnyouv naaiv maaih ziex nyungc orqv nyei jauv bieqc daaih gunv jienv mbuo. Mbuo jiex daaih oix zuqc bangc Singx Lingh. Singx Lingh bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv, mbuo mingh borngz naaic norm in, mbuo mingh borngz naaic norm in, mbuo mingh borngz naaic norm ndau wuov aapv eix. Pou-tong nyei za'eix naaic, kungx gorngv yiem ndau wuov m'normh hnangv, mv duqv ndau wuov bieqc mingh zorc yiem hnyouv. Hnangv naaic oix zuqc gengh bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh yiem gu'nyuoz hnyouv cui cuotv daaih. Mbuo zorqv duqv hnyouv qaqv yiem gu'nyuoz hnyouv nor, meih haih borngz duqv ziex nyungc. Meih nyei in ndongc haaix kouv meih yaac haih borngz duqv. Meih nyei ndau wuov zaeqv ndongc haaix hlo meih yaac maaih qangx, meih haih jaauv duqv meih nyei zaeqv sung nyei. Oix zuqc bun ninh maaih empowerment, maaih hnyouv qaqv yiem gu'nyuoz cuotv naaic, kungx Singx Lingh haih zoux hnangv. Singx Lingh haih tengx mbuo zoux duqv. Hnangv nor wuov nyei, tengx wuov dauh mienh bieqc hnyouv liuz aeqv, tiuv ninh nqorngv-famv aqv. Jiez gorn tiuv ninh hnamv nyei jauv, nqorngv-famv hnamv nyei jauv naaic ninh cui qaqv, cui qaqv bun wuov dauh mienh. Wuov dauh mienh gorngv, Zeiz nyei, yie mau norm ziangh hoc yie mau, yie zoux mv duqv aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yie, Singx Lingh aac, norm ziangh hoc tengx yie, yie gengh mau haic, yie haih suei yie nyei ndau wuov aapv eix aqv. Singx Lingh liemh zeih bieqc daaih tengx mbuo borngz naaic norm qangx. Singx Lingh tengx mbuo hingh duqv norm qangx, yietc nzunc aengx henv deix, yietc nzunc aengx henv deix, da'faam nzunc aengx henv deix liuz ninh ziouc henv jienv henv jienv daaih. Mbuo nyei nqorngv-famv dongh wuov waaic nyei gaeng, mbuo nyanc nyei in, mbuo buov nyei in, doqc mbuo nyei nqorngv-famv waaic nyei gaeng wuov, ninh jiez gorn aengx manc-manc ndau wuov henv jienv daaih, dongh nangh, dongh wuov hnaanx wuov deix ninh manc-manc manc-manc aengx nangh daaih. Dongh daic wuov deix ninh daic mi'aqv, mv baac ninh aengx maaih siang nyei, ninh aengx maaih siang ndau wuov cells, ninh aengx jiez gorn cuotv jienv cuotv jienv daaih. Hnangv mbuo nyei mba'biei biouv mingh, mv baac ninh aengx maaih siang nyei cuotv jienv cuotv jienv daaih nor nyungc. Liuz naaiv fin-saeng yie aengx buatc yietc nyungc ndau wuov, yie buatc ndau wuov dongh tengx mienh guangc i jauv naaic, dongh ninh mbuo buov i jauv, ninh mbuo njaaux taux bun mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc nyungc oc, hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, maaih Singx Lingh tengx mbuo. Mv baac yie buatc yietc nyungc ziouc longc diev se Tin-Hungh nyei hnamv hinc cuotv ninh nyei dauh daaih taux ninh nyei sin aqv. Dongh ninh buatc Tin-Hungh nyei hnamv dongh wuov dauh yiem jienv naaiv ga'hlen dauh mienh naaiv, Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv dauh mienh, daaih hnamv ninh, daaih zoux haaix nyungc bun ninh, daaih tengx ninh la'haaix. Dongh nyungc hnamv yie buatc za'gengh maaih qaqv haic, dongh ninh mangc duqv buatc naaiv dongh hnamv. Dongh ninh mangc duqv buatc wuov dauh mienh souv jienv naaiv ga'hlen, wuov dauh hnamv ninh, korv-lienh ninh, mv hiuv duqv ninh ndongc haaix zoux ndongc haaix waaic, zoux ndongc haaix dorngc, mv baac wuov dauh zungv korv-lienh ninh, qam ninh la'haaix, piun ninh la'haaix nyei. Naaic Tin-Hungh nyei hnamv bun wuov dauh hinc taux bun taux ninh. Yie buatc norm dorngx naaic, mv daan ninh ganh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv, ninh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem ga'hlen nyei mienh, za'gengh benx yietc norm hnyouv qaqv tengx ninh. Yie hnamv daaih norm dorngx mv baac nziex haih tengx duqv mv bei, fin-saeng aqv. Tengx duqv mv deix naaic benx ndau wuov hnyouv qaqv ni. Tin-Hungh maiv haih yietc zaqc daaih gorngv waac caux mbuo. Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv bun ganh dauh. Ganh dauh yiem ga'hlen mbuo daaih tengx mbuo nomv mbuo nyei sin, gorngv waac orn hnyouv mbuo. Naaic Tin-Hungh nyei hnamv hinc yiem naaic aqv. Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv yiem baamh mienh, wuov dauh baamh mienh bun taux mbuo, liuz mbuo ziouc hiuv, mbuo ziouc haiz. Mv baac se gorngv ndau wuov ninh nyei lingh wuonh mv fingx nor, mienh ndongc haaix hnamv ninh, mienh ndongc haaix daux gaux bun ninh, mv baac ninh mv zieqv oc. Ninh nyei lingh wuonh oix zuqc fingx ndaangc. Ninh nyei lingh wuonh oix zuqc fingx daaih, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ganh dauh daaih. Mv deix naaiv yietc zungv daaih gengh benx Singx Lingh zoux nyei gong hnangv. Mbuo baamh mienh maiv haih zoux dongh wuov Singx Lingh haih zoux nyei. Da'faanh duqv hnyouv qaqv liuz aqv, m'dauh mienh naaic ninh gengh haih borngz duqv ziex nyungc lorqc. Ninh butv jienv baengc bueix jienv ndie-sai biauv daic aqv, mv baac ninh maaih hnyouv qaqv borngz nor, ninh mv daic oc. Ninh ndongc haaix ninh yaac ziangh duqv lauh ndaauv nyei oc. Da'faanh ninh maaih hnyouv qaqv borngz hnangv, ninh nyei buonv-sin ziouc, lingh wuonh ziouc ziex nyungc daaih cuotv qaqv daaih tengx jienv ninh borngz. Mbuo baamh mienh maiv haih zoux m'deix, kungx Singx Lingh ganh haih zoux. Ok, nor se laengz zingh fin-saeng camv oc. Bun ziangh hoc laai laac. Ga'kengx yie mbuo hnamv meih camv nyei oc, maaih ziex dauh camv nyei, meih ndorpc diqv dien mun nyei mv baac zuqc borngz nyei oc. Mv dungx nzauh camv jiex ndaangc oc. Yie mbuo hnamv meih nyei oc. Yie zungv hiuv duqv ga'kengx. Qiemx zuqc mienh hnamv, buatc ga'kengx zanc maaih hnamv nyei, mv qiv duqv ga'kengx qiemx zuqc mienh hnamv. O, ndau wuov, naaiv gorngv naaiv ndau wuov, wuov hnoi naaic yie ndorpc liuz naaiv yie daaih mv mbuox mienh sieqv dorn oc, yie ziouc heix ninh, daaih ninh hiuv duqv ninh daaih guangc jienv ninh gong daaih lorz yie nyei aqv. Liuz naaiv haiz korv-lienh haic ninh. Yaac yie hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang mienh yaac za'gengh hnamv yie. Se gorngv yie mbuox ninh mbuo gorngv yie ndorpc ziex lorqc, ninh mbuo za'gengh ziangh gorn naaiv daaih taux nyei biauv aqv, guangc jienv ninh mbuo gong. Yie haiz mun, mun mbu'ziex yie ganh div duqv jiex nyei. Naaiv yie mbuox dauh nyei muoc, zoux gong muoc heuc a'naaic wuov. Naaiv yie mbuox meih nduqc dauh hnangv, meih mv nongc mbuox diex dauh oc. Ninh gorngv, aeqv, ninh mv mbuox diex dauh. Mv baac yie zuov gorngv nqa'haav, da'nyeic hnoi lorqc, da'nyeic hnoi nqa'haav aanx, yie hnamv daaih ndongc haaix zuqc mbuox dangh mienh sieqv dorn duqv hiuv gorngv yie ndorpc cie nor mun dingc naaiv buoz zaux tatv. Yie mbuox ninh, yietv mbuox ninh naaiv ninh, yie video call oc, maaih jienv fangx nyei, yie bun ninh mangc naaiv, o, ninh gorngv, naaic zoux haaix nyungc mun nyei? Naaiv ninh gorngv, meih hnyouv cuotv mun nyei. Naaiv gorngv jangx naaic yie mv mun naaiv, se yie haiz ninh gorngv mun nyei, joux waac yie zungv haiz mun wuov zanc aqv. Se gorngv ninh gorngv haiz mun nyei naaic, yie zungv haiz mun nyei, haiz henv nyei ganh borngz aqv, haiz joux waac haiz hnyouv mau nzengc, haiz buoz mun nzengc. Ninh sieqv dorn gorngv naaic, ninh nor yie aengx mingh ndiev maengx, ninh nor ninh za'gengh nzuonx aqv, ninh duqv hiuv liuz ninh za'gengh nzuonx aqv. Ninh gorngv, Da'nyeic nzuonx aqv oc. Ninh gorngv, O, nzuonx. Ninh nor yie mingh ndiev maengx, ndiev maengx ndie-sai biauv mingh nzaaux nyei, nzaaux deix ga'naaiv ndau wuov tatv naaiv, naaiv se oix zuqc mingh nzaaux nyei. Yie mingh taux naaic nzaaux, naaiv yie zuov jienv naaiv nzaaux yie zungv haiz henv nyei laangc, za'gengh yietv daaih taux yietv huin nqaang mangc buatc ninh sieqv dorn daaih zueiz jienv ga'hlen. Naaiv ninh buatc nyei buoz ga'naaiv, kuv jangx maaih camv ga'camv naaiv oc, nyei zaux maaih, pan nzengc naaiv ninh daaih huo huo. Kaav jangx ninh mv huo wuov haiz mv mun lorqc, ninh huo huo haiz mun. Hnangv naaic nor, hnangv fu'jueiv naaic gorngv, oix nor, se haiz fu'jueiv se haiz mau zoux siqv. Zoux siqv nor, gorngv zoux siqv auv nor. Hnangv naaic nor lorqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz oc, dongh wuov da'yietv fin-saeng duqv dorh naaiv deix jauv-louc daaih bun mbuo duqv njaaux taux mbuo, bun mbuo hnamv oc, ziex nyungc nyei jauv gengh longx haic, gapv-jaaix caux mbuo ganh mienh muoz. Naaiv gengh dorh mingh longc yiem caux mbuo maengc duqv oc. Tov bun mbuo dorh mingh longc yiem mbuo maengc hoqc hiuv liuz mv dungx guangc, mv baac dorh mingh zaah mangc longc yiem mbuo nyei maengc oc, tengx mbuo nyei maengc, tengx mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo caux jiu-baang doic, tengx mbuo caux naaiv lungh ndiev mienh haih yiem duqv jiex. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh jiez gorn duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv buangh doic, juangc jienv muangx, juangc jienv zoux nyei qaqv, juangc jienv fungx mba'nziu daaih, juangc jienv jiu tong gorngv waac daaih oc. Laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yietc zungv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Liuz aeqv, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc nduqc naaiv nor, mbuo daux gaux oc, daux gaux setv mueiz a'jang. Fin-saeng aengx tov daux gaux weic yietc dauh oc, yie buatc maaih dauh heuc gorngv Faam tov daux gaux oc, ninh nyei gux oc jaaiv mun oc, hnangv naaic nor. Ninh nyei mv dauh oc, ninh heuc Faam. Liuz ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei gux jaaiv mun oc. Laengz caux jienv loz qaqv oc, wuov hnoi ninh gorngv tov mbuo daux gaux weic ninh mv nangc maaih gong, ninh a'jang ninh fiev nzaangc daaih gorngv laengz zingh camv oc, mv deix camv ninh duqv gong zoux aqv nor, maaih gong bieqc daaih ninh duqv zoux deix gong. Caux jienv a'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor, setv mueiz oc, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc. Laaix yie maaih dauh oc, yie maaih dauh fun, yie maaih dauh fun heuc Taenx Zoih oc, yiem wuov Korng Laan. Caux ndau wuov naaic benx nyei fun oc. Ninh haiz gorngv ndau wuov jaangh, domh jaangh, domh jaangh nyei gu'nyuoz, domh jaangh naaiv ninh tong, naaiv ninh tong mingh, mv zuqc nyungc tong hiuv. Ninh mingh lorz ndie-sai biauv naaiv haiz gorngv, ih zanc ndie-sai mangc jienv nyei, gengh haiz kouv nyei nor, kouv nyei, ninh gorngv 50 50 nor mv hiuv duqv hnangv nor, jangx haiz ndau wuov jangx maaih dauh muoc nor heuc daaih, heuc mbuo daux gaux weic deix ndau wuov ninh Taenx Zoih benx nyei dauh fun nyei Korng Laan. Aengx caux ninh nyei maa, ninh nyei maa mv baac mv longx nor, ninh mbuo i sieqv maac zungv daaih yiem ndie-sai biauv nor, yiem naaiv Korng Laan. Hnangv nor tov fin-saeng jangx taux daux gaux weic ninh mbuo nyei Taenx Zoih, heuc ninh mbuo heuc Taenx Zoih. Caux ninh maa mbuo heuc Beiv La'kuqv, tov zuiz. Ziouv aac, yie mbuo duqv maaih buonc heuc meih benx yie mbuo nyei Ziouv, duqv maaih buonc heuc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, za'gengh longx haic. Yie mbuo zungv mv puix duqv heuc meih, mv puix duqv nyiemc meih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo zuiz-mienh, mv nqemh yie mbuo baamh mienh. Meih ganh liepc mv norm cien bun yie mbuo maaih buonc duqv zipv Ziouv benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, dongh hiuv yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, nyaangc yie mbuo, hnoi-hnoi muonz-muonz guangc yie mbuo nyei zuiz, yaac bieqc goux bieqc torngv yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih oc. Tengx jienv yie mbuo duqv hoqc taux gapv-jaaix nyei ziangh maengc, yie mbuo hoqc duqv naaiv camv hlaax nyei aqv. Ih muonz yie mbuo duqv hoqc ziangx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc yie mbuo setv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic. Maaih dauh muoc, ninh nyei mbuox heuc Faam, ninh nyei gux yaac maaih baengc, ninh nyei gux jaaiv mun. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mv dauh gux aengx caux ziex dauh gux, ziex dauh dorc, dongh yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei mienh muoz-doic dongh gox mv baan, benx yie mbuo nyei ong, yie mbuo nyei gux, yie mbuo nyei dorc, yie mbuo nyei gorx, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux gong kouv, ninh mbuo nyei buonv-sin oix zuqc mingh borngz caux liangx-ndeic, oix zuqc nyiex ga'naaiv hniev, oix zuqc ziangh hnoi jutv jienv jaiv wetv ndau, zoux gong kouv haic. Taux ninh mbuo gox nyei ziangh hoc daaih, ninh mbuo mouz dauh mienh zungv maaih jaaiv mun nyei baengc, maaih mbungv nyei baengc, maaih jaan nyei baengc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm seix zaangc, daaih oix zuqc borngz jienv yiem, dorh yie mbuo nyei buonv-sin mingh borngz liangx-ndeic, mingh borngz gong-bou. Taux yie mbuo gox daaih, dauh dauh mienh zungv maaih buonv-sin maiv wangc siangx. Yie mbuo bangc Ziouv, kaux Ziouv benx yie mbuo nyei ndie-sai, tengx jienv dongh jaaiv mun, mbungv mun, buoz-zaux mun, maaih piom nyei baengc, maaih mba'nziu nyei baengc, maaih jaangh nyei baengc, maaih nyutc zeiv nyei baengc. Yietc zungv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo mv hiuv ninh mbuo nyei mbuoqc nzengc, yie mbuo mv haih gorngv ninh mbuo nyei baengc toux, mv baac yie mbuo mv zuqc gorngv weic zuqc Ziouv ganh hiuv nzengc mi'aqv. Meih zungv hiuv duqv gauh toux. Yie mbuo gorngv nyei se benx beih zaangc hnangv. Nyungc-nyungc Zaangc Diex ganh bieqc hnyouv nzengc, Ziouv ganh buatc nzengc. Ziouv aac, tov juix mouz laanh mienh nyei mbuox dongh yie mbuo duqv gorngv daaih naaiv taenx zoih aengx caux jienv ziex dauh dongh yie mbuo mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox. Mv baac Ziouv ganh buatc Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, yiem zorng, yiem ndoqv, yiem ndeic-liuh, yiem liangx-ndeic, yiem ndie-sai biauv, yiem laangz, yiem mungv, yiem haaix, Ziouv yaac buatc nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh maaih qaqv maaih lingc nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh benx maanc muotc nyei ndie-sai nyei Ziouv Tin-Hungh, ganh sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz, sung Ziouv nyei zorc baengc nyei qaqv njiec taux mouz laanh mienh nyei buonv-sin, maiv wangc siangx nyei buonv-sin, haih duqv zipv zorc longx daaih, haih duqv maaih hnyouv qaqv borngz dongh ninh mbuo maaih nyei sic. Mv gunv maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc sic hoic ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix tengx ninh mbuo haih hingh duqv jiex dongh yiem jienv loh nyei, yiem jienv kouv haic nyei dorngx wuov deix. Tov Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo fingv, bun ninh mbuo mv dungx la'kuqv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix setv nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux maaih mienh muoz-doic camv haic, dongh maiv gaengh hiuv Ziouv Tin-Hungh, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem ziex norm dorngx, Taiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv, dongh mv hiuv duqv Ziouv wuov deix, benx yie mbuo Iu-Mienh fingx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh zoux bun hnyouv ngaengc nyei mienh hnyouv mau daaih, haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en, setv mueiz daaih bun yie mbuo Iu-Mienh mv zuqc piatv tin-dorngh guoqv, bun mouz laanh mienh haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz haih duqv ziangh maengc goiv yienc weic tin-dorngh guoqv oc. Ziouv aac, ceng meih taaih meih, yie mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv dorng mbu'naaiv nzengc mbu'naaiv, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Ok. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh fin-saeng oc, duqv mbenc, hiuv duqv fin-saeng mbenc kouv nyei, mbenc duqv nzoih, mbenc duqv longx haic daaih korngv cuotv yiem naaiv dienx taaih njaaux mienh muoz camv nyei, hnamv daaih maaih ziex dauh zungv duqv zipv, yaac benx hnyouv qaqv yaac duqv daaih mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hnamv doic. Dieh norm nor, hnamv daaih dieh hnyangx fai fin-saeng hnamv daaih benx dieh hnyangx fai orqc, hnamv daaih dieh nzunc naaiv mbuo torngv taux dieh hnyangx. Naaiv mbuo aengx buangh nduov wuov duqv fin-saeng njaaux taux siec diuh dongc, hmuangv doic wuonv nyei dongc fai? Wuonv nyei ndiouh. Ndiouh, ndiouh. Siec diuh ndiouh. Siec diuh ndiouh zoux bun mbuo hmuangv doic wuonv oc. Liuz nor fin-saeng yie duqv mienh mbuox yie camv ziex laanh ziex laanh nyei, ninh mbuo benx m'sieqv dorn oc, ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo mv duqv hiuv duqv taux fin-saeng njaaux deix jauv naaiv, ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo hmuangv doic leih mi'aqv. Ninh mbuo gorngv hnamv jiex nzunc haiz oix leih, oix leih haic, mv baac buatc jangx taux fin-saeng njaaux taux hmuangv doic nyei jauv wuov, haiz leih maiv duqv. Diev jienv. Naaiv ih zanc naaiv se laengz zingh dongh deix qangx jiex mingh nor, ninh mbuo haiz za'gengh haiz laengz zingh fin-saeng njaaux nyei jauv haic. Mv maaih fin-saeng njaaux nor, ninh mbuo hmuangv doic mingh dongh haaix ndorqc mv hiuv mi'aqv nor, ninh mbuo gorngv. Naaiv maaih camv dauh gorngv deix waac, gorngv deix waac bun yie, yie naaiv haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng duqv njiec buonv camv nyei, mv baac za'gengh tengx duqv ziex dauh Tin-Hungh dorh jienv mv deix waac njaaux cuotv bun taux ziex dauh hmuangv doic, bun hmuangv doic wuonv yiem taux ih zanc, mv bun Saadaan mborqv waaic, Saadaan caeqv ninh mbuo. Naaiv za'gengh haiz longx hnyouv haic. Hnangv nor mienh muoz, dieh nzunc mbuo nzuonx daaih aengx buangh juangc jienv hoqc siec diuh ndiouh oc, bun mbuo hmuangv doic wuonv. Mv hiuv duqv diuh ndiouh naaic heuc haaix nyungc, gaengh hiuv. Dieh norm leiz-baaix dieh hnyangx mbuo nzuonx daaih mbuo mbaanc hoqc jienv mingh oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor laah, laengz zingh meih oc. Hiuv duqv meih maaih kaeqv mienh yiem jienv ga'hlen camv nyei, mv baac meih guangc jienv ziangh hoc daaih taux naaiv daaih. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng yaac aav laai fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, tov ceix fuqv. Bye bye, Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz zuqc oc. Bye bye.